Bell, e fast food di mas barata na Aruba. Bo ta haye na Santa Cruz cu su drive-thru y restaurant. Bo ta haye na Kinikini Building patras di Corte tambe y ariba Sasaki cu su drive-thru y restaurant. Esey ta Taco Bell cu su Taco Tuesday awe. Cada combo agrega un taco pa un 50 so. Auto car tin bo autonan pa bo tende. Autonan electrico, bon auto, auto di coriente, bo tin e changan di coriente, bo tin e bao di coriente, cumpra bo auto di coriente y ayo n'e gasolin caro cu nos ta paga aki na Aruba. P'esey busca bo auto di coriente, nan ta bende taira tambe, nan ta bende bateria, nan ta yuda bo service bo auto, parti di e servicio cu nan tin pa bo aya na Auto Car. Campeon Self Service ta warda bo tambe pasobra aunke tempo ta poco muha aki n ta problema paso e gani come si tey anto ora bo ta dal un bon pisca pa bo bira hoya hopi forsa con por laga pa bo haya bo forsa bay busca bo saco di chicheibi na prijs di ganga e prijs di chicheibi na prijs di ganga saco chicheibi bo ta haya tambe pisca cora di plato pisca cora di plato bo ta haya mahi mahi si. Picuda! Nan tin picuda na mochi, bo ta e bo mahi mahi tambe, bo dorao na mochi! Bai campeon bai busca di bo ruman. Bo ta haya e anchoa tambe! Ey, tremendo pisca, brother. E cone ta schars, e cone ta delicatessen nan ta. Na mochi, sabroso, bo tin bai busca di bo na campeon. Asina ta, campeon ta warda bo, nan tin pandushi, drigidek, banana pa bo hasa, nan tin pa bo tambe mainta bo pastechi, bo kroket, nan tin siboyo pica tempera. Pa bo saboreá ke piská, bai kampion bai buska di bo, pasobra nan ta warda ariba bo. Pascal bo yega si? Un clavo ke. E na punto pa bo yera, pasobra nan a kere ku un pakete pegá den e koi Miss Universe, Miss Aruba. Mi ta kaminda ku niun hende un kier a bai esei ruman, paso increibel brother. Mi ke men loke mi a mira nan, mi a keda mane e e e. Babuká. Atan Lee, Renny Laclay, Marinus Wegereef. Ta ken mai organisá sertamen di beyesa? Nan lo ta bolter. Nos a komprendé Speed manera bo sa ku nan a aserká mas hende pa pidi nan pa organis'é pa nan. Pero pa un òf otro motibu e organisashon ei no a bai dor. Anterior nan a disidí hinka den man di Futura. Ken ta Futura? Futura ta e fundashon di Evelyn Wever-Croes. Ei den e tin yu, cuñá, yerna, yerno, e gai di e yerno, primo, full famia Cruz Wever di den. Di Miss Aruba ta na Futura, tur cos ta Futura. Y bo no ta kita for cu e certamen completo tabata manda un cos di gobierno, un cos organisa pa mep. Ku kuater minister presente, nan ta bringa ken ta kone, ken ta pone korona, ken ta ke kusinchi, ken a dale muchu mai kusinchi, ken a ranka korona di e otro, esun a bai pa kita ke koe pins, ta komo den e gancho, whatever, den bo kabei pa bo pa bo fete korona. No, rumannan. Ke men, nos tin un situashon ku Hulanda, nos tin un reunion den Staten awe di Raft. Nos tin ku paga Hulanda prome di oktober kasi un biyon florin. Nos un tin modi muri. Kuater minister pa pa eligi un reina. E ta belachelijk toch? Belachelijk. E organisashon, e fundashon ku a organisa e Miss Aruba Henky, please. Miss pero miss no ta gusta bosnan. Por ta bosnan ta bon den prepara un kandidata. Por ta bos ta bon pa kandidata por por modela, bo bo por siñ'e papia, bo por siñ'e tira speech. Pero esei no ta bai hasi bo un organisadó di evento. Pasobra tur hende, mi no mi no topa un hende ka papia bon di e evento. Awor nada kontra e sinku galiñanan. Nan a hasi nan bèst. I mi ta kere e organisashon di Miss Aruba lo mester splika e pueblo tambe diki mas ku e reglanan a kambia. Por ehèmpel, awe bo por ta kasá i partisipá na Miss Universe. E ta algu nobo. Pero pero mi sa ku e no tin koko a pasa e elekshon aki. Segun mi tin basta tempu ku a bandá. A kambia. E reglanan. Muhénan ku tin yu, ku men hende muhé ku tin yu, nan ta tuma. Un di e kandidatonan, un di e sinkonan ki nan a kabi duna lus. A kabi duna lus. Seis luna pasá ainda ta un tiki dek, pasobra el a kabi duna lus, el a bai pa reina. E tambe si bo ta kasá, anto ora bo ta mustra, bon ta kiko anto? Amo kere ku un sertamen di Miss Universe, ora bo ta buska un señorita, bo sa bo partisipá, un hende ku ko. Ke mi awoki ta ken ku ta pa partisipá. E regla kambia. Por ta desesperá nan ta pa e hende, mi no sa. No, pero e ta e ta bin di un desaroyo spit rònt mundu kaminda ku tur hende ta igual, ku si no bo ta diskriminá, dikon e ta bin ku e. Ami ta kòrda tempu di e e ku e galiña wònkinan el a divorsiá di Clifton. Gil. Gil. Isa Gil. Ta kòrda kon yami. E mucha muy Gil ku a bai pa Reina, bai pa Miss Aruba. Nan ta tin Mrs. Universe. Ke men hende muhé ku yu òf hende muhé kasá, anto bo ta bai pa Mrs. Universe. Bo ta ta kita bo kon mes bunita, Isaura. Ma Isaura ta hopi mas bunita ku yen di mucha muhénan ku no ta kasá i ku no tin yu. Pero e tempu i e regla ta asina. Awe e regla kambia, tur hende por bai. Pero bo sa. Lo hecho, hecho está. Solamente e nos a kustumá ku tin poko fun Isaura Gil. Tin poko fundashon i tin nos a kustumá ku tin poko fun Isaura Gil. Tin poko fundashon i tin poko instansia ku pa semper den historia di Aruba tabata i mester ta apolítiko. Por ehèmpel futbòl. FIFA ta prohibí mesklamentu di polítika den FIFA, den futbòl. Pasobra e deporte ta rei, no e politico. Aki na Aruba ultimamente no sa ken ta den board di di AVB. Danki Dios ke mucha yòngnan a tuma over pa saka poko politik afó. Pero no mag. Awor den Miss Universe tampoko. Bo no por ta reuní ku hende di gobièrnu pa organisá un sertamen di beyesa, anto eri e MC bo ta busk'é ku ta e meun PR di gobièrnu, ku tur hende di gobièrnu, ku hende di AVB, di mep, di, no, no por. Awor si el a bai para MC anto haci un tremendo trabou ta ok, pero el a bai el a desgracia e ingles. El a pone cara di MC nan na berguensa. Mi ke men ful un MC, pone un mucha yong, no bo sa cuanto mucha yong tin awendia, Terry Kras, e bo tin mucha homber Versprey, bo tin yen di hendenan nobo. Si bo no ke bai den un Ivo Yanes, si bo ke bai den esunnan mas grandi, si bo ke bai den hende, bo ta bai, esaki ta pa demostra. Ke koki ta politiek getint. Anto bos na pone un stempel masha mahos riba e organisashon. Pero nos ke hasi un distinshon ke esaki ta e organisashon di Miss Aruba, no e kandidatonan. Pasobra e kandidatonan no tin nada di aber. Nan a wòrdu pedí òf nan me bai presentá nan me, nan a partisipá den un sertamen, nan tur a hasi nan bèst. Bo tin ku Elogiá nan pa nan kurashi, pasobra ta fásil subi un esenario ku tantu hende ta mira bo eiden i riba internet i na televishon, niun hende no ta gusta bo, esun ta gusta bo, esun ta gusta bo, pasobra kòrda bon shownan, bo no por komplasé tur hende. Ò bo ta kere mèrdia speed komi papiando kinan tur hende ta gusta nos? No! Nan ta mira nos, sí, esei ta importante. Nos no ta wòri si bo gusta nos, basta bo mira nos. Pero nan den e den un sertamen di beyesa tambe. Tin hende ta gusta bo, tin hende ta gusta muchanan tin mas yen, tin ta gusta esunnan flaku, tin ta gusta barika plat, esun ta gusta bruin, esun ta gusta blanku. Tur hende tin nan gusto. Bo no por komplase tur hende. Pero ku bo sa partisipá, ta un pètje af, un elogio pa boso tur sinku. E fundashon, e organisador, e tin ku bai un spoedcursus lihé, met spoed! Anto hala fe politik. Ta hende ku tabata kordinador di avp. Awor a bai drumi riba kama ku mep. Ta kiko esei? Anto kohe un sertamen di beyesa hasia full politik. No, bèrgwensa. Bèrgwensa. Mi ta kere otro aña ora e Miss Aruba bai pidi sponsor, ta na Futura so bo tin ku bai ku Webke Elmar. Pasobra den pueblo bo no ta bai nada pa e lokual ku bo kabi hasi e aña aki bo a permití gobièrnu hasi. Pasobra bou di ningun Marino Zweegereef, bou di niun Randy Laclé, bou di niun Atan Lee hamas i nunka polítika por a drenta den un sertamen di beyesa manera ku abo Esun na kabesa ho a permití e drenta, kisas bo no por hasi otro, kisas bo a bati pia, tene pia bati man, pero bo a permitié. Bou bo watch, un sertamen a bai na un nivel asina abou ku tur hende den pueblo ta kritiká. Mi ke boso mira kòmennan, tur hende, eks Miss Arubanan, eks hendenan ku a organisá, tur hende ke ta rabiá. Ban spera ku bin un kambio. Mester bin un kambio urgente. Ami ta kere pa mas fásil. Tuma honor na bo mes i laga e organisashon pa un hende ku si por organisá. Paso obviamente papia ta fásil, hasi ta e kos. Awor anos un pidi pa ta organisador, p'esei nos por papia. Pero abo be careful what you wish for. Bo ta kere organisá Miss Aruba? Ata e desgrasia ku bo a hasi aki laga henter e pueblo aki. Anto pa kolmo Miss Universe a rishere tambe. Ta p'esei Telaruba haña 1500 hende mirando nan sertamen. So hamas. Te la Aruba lo yega na seta dos shen ta yega of mas. Pero awor la yega nan hopi, no pasobra tur hende, no, pasobra rond mundo tambe mir'é. Paso Di dos mis miyon follower. Di dos miyon follower, mil y pico mira. Esey tampoco no ta bon noticia. Pero en todo caso, mane Andy ta bisa, en todo caso, el a tuma lugar y e ta un error pa nos tur y un les pa nos tur tambe con pa otro aña nos haci e hopi mas miho. Pasobra nos por miho. Mi a mencionaba un par di ex presidente di Miss Aruba cu no a pasa den e koki. Nan haci eleccionnan por ta no mes grandi, pero bon. Bon, so no mester ta grandi pa ta bon. Chikito tambe ta bon, pero mester hasi asi y no bende na ningun partido politico y na ningun gobierno na mando. Miss Universe un un certamen caminda e mucha muhe, e hende muhe ta central, no e politico. Awor cu ta campaña ta biniendo. Y aba permiti nan core campaña, e ora bo ta mas politico cu nan, señora. Anto esey tampoco no ta bon. A bira 12 or mas 40 minuut, pero awe nos no por papia di politic, nos no por papia awe mucho di di eligimento di reina, paso Speed a lanta awe na Kamay bou awa. Bou awa nos a lanta, pero prome cu mi nos bay n'e parti ey mi kier a bisa bo Aruba Ku ke tu bai na ke tu bai na Kòrsou ta sigui dal batakaso ariba loke ta importashon di droga pasobra ayera nos a trese ful un reportahe kaba i nos a trese ful un reportahe i awe atrobe e e barko Groningen tabata E fregata e ta toch? Bon tempo ya ta fregata awor no tin otro nomber p'e e ta e barko Stationsschip. Stationsschip. Tempo ya ta fragat, pero awor e botonan nobo no ta fragat mas. Mira cuanto droga ya caba nos colega na Corsou, Umpie Welvaart, ta onta hopi droga na coy ta dos metal shark a bin carga carga y acerca tambe un super rip cu nan tin a bordo tambe a drenta cu droga. Umpie Welvaart ta e Speed Andrade wannabe di Corsou. E ta hunga Speed Andrade na Corsou. En por, en por! Speed ta bai lag'é leu ya! No, no, tei, tei, tei. Anto mira con e polis ta yega a bordo di e guardacosta. Metralleur nan asina? Si, cu nan arma pisa, nan, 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 nan arma. Nan ta haci chance. Y nan a drenta y ya caba nos, mientras cu bo ta wak imagennan aki, Nos tin ya caba e reportahe pasobra e tempo ta mane sucu na Corsou tambe mescos cu Aruba. Na Corsou nan ta bisa tempo ta sucu. Aki nan na Aruba mi amigo Omar Tromp cu por cierto haci aña hoy ta bisao Pascal e tempo ta na beter. Tempo ta na betro. Ayi e nan bo ta mira cuanto droga nan a bin trece. Tres boto carga cu droga a drenti bay pasa bao dje brug di Juliana bay direccion Pero Parera. prijs di droga mester bira halto. No, Pasobra Aruba y Corsou ta hañando palo tras di palo, un palabra di elogio na guardacosta, na polis, douane, pasobra nan ta kitando basta droga for di mercado. Y kisa ta causa? E ta causa scarcedad, ta causa Demanda! demanda, aumento di prijs y e famia di e hendenan cu nan a coge cu droga ta na peliger. E asina mes. Pasobra e un hende paga pa e droga. Awor polis a coge y nan ta bay na bo mama, na bo abuela, na bo bisiña, na bo ruman, nan ta bisa, Tende, Abo boso nan tin ku paga e droga. Ku boso bida bo sin ku paga, si no tin paga ku plaka. Si boso tin plaka boso ta pag'é ku boso bida. Asina e kos ta bai den e tipo di kartel de sapos ku ku kartel di Medellin ke koni. Pero laga nos wak e reportahe, nos kolega Umpy Welvaart ya kaba ta for di Kòrsou ku e promé informenan pa e komunidat di Aruba. Umpy konta Aruba, Aruba ta pendiente, kiko ta kiko e banda, ayera, awe tambe i ainda falta. Esei ta korekto, un felis atardi na bo tambe i mi tin ku bisa awe pa di dos dia tras di otro Wardakosta den kuadro djesaki ku e barku Groningen ta kanta bingo. Awe a drenta ku un kantidat grandi di droga i a bai ku esakinan na steunpunt na Parera. Ta trata kinan di dos metal shark yena ku droga. Mi tin ku bisa ta trata kinan dje dje tantu paki ei ku te asta a disidí di usa un trùk di Marina Real grandi pa por karga e droga aki i huntu ku nan e tim di UST i tambe e tim di aresto di Kuerpo Polisial Kòrsou huntu ku e Divishon Anti-Krimen Organisá a sòru pa transportá esakinan pa warda di polis na Rio Canario kaminda ayanan ta bai pisa i kue mònster di e droganan aki pa despues destruí nan. Ta trata kinan di di dos dia tras di otro ku e barku aki Groningen ta dal baho mundo un gòlpi bou di fa. Ta trata kinan di e barku Groningen ku riba dje mi tin ku bisa e boarding team i nos por a tuma nota for di den oranan di mardugá helikòpternan ku tabata move na parti zùit di Kòrsou i huntu ku nan Groningen i tambe e boarding team ku a hasi e tremendo trabou di interseptá den ménos ku bintikuater ora dos koufèst kaminda ku e promé dia alrededor di sinkoshen kilo i awor aki un skating di 2500 kilo ta lokual ku nan a bin aden pa loke ta trata droga ku a keda interseptá. Sigur un bon trabou di parti e tim di Groningen ku a sòru pa e peskisa grandi aki. Riba e imágennan na momentu ku e dos metal sharknan tabata drenta haf kargá ku e bultonan di droga bai ku nan paden na steunpunt na Parera kaminda mesora a tuma over e Departamento Anti-Krimen Organisá di Kuerpo Polisial Kòrsou pa bai ku esakinan Rio Canario bou di kustodia di tim di aresto pa hasi e trabounan nesesario. Ami ta Umpie Welvaart tur dia ku shen sta trapá riba tur sobrá. Ta Umpie Welvaart amo. Trapá riba tur sobrá. Ai no, Umpie bo ta sirbi pa nada. Bo ta un bon yu di Kòrsou. Ey, bo ta ègt un yu di Kòrsou. Bosnan ta gusta un gaba. Anos ta bisa nos ta e promé den notisia. Umpie ta bisa kon? Shen sta trapá riba lo demas. Lo wea tur sobrá. Riba tur sobrá. Ai no, Umpie. Ta manera di humiyá bo koleganan. Wak, nos, laga mi spliká bo kiko ta bai, Umpie. Akinan nos no ta humiyá nan tantu. Nos a kon pone nos viewsnan, anto nos ta pone di nan. Awor, esei no a sirbi komo humiyashon. El a sirbi pa saka tur for e merkado. Pasobra awor Monche, Babuche, niun ta bai live mas. Pasobra. Pa bo pasa berguensa ku bo ta pone dos tres view miho bo ke sin bai. Esei ta lokual ta pasando awoki na Aruba. Umpy Welvaart for di Kòrsou atrobe un bes mas e un bon un bon trabou di outoridatnan i esei ta nifiká ku tin un demanda i Aruba ta keda Kòrsou Aruba tur ta keda den miras di e esnan ku ta den e E baho mundu di droga ta purba sea pa trese 2500 kilo hamas ta pa Kòrsou. Esaki ta kono ku ta pasa via Kòrsou pero ta material pa doorvoerhandel pa sigui pa Europa, Merka etcetera kaminda ku bai konta 2500 kilo be 50 mil dòler. Anto bo tin un bista di kiko nos papiando aki di un kargamento miyonario ku Kòrsou. Awor bo den watch out, si bia pasa na ku e minister di hustisia bisa pero pakiko bo sta kim'é bendé no? Skohé bendé no. Bendé drecha e Kol a bisa e debe debe di pais Kòrsou, debe nashonal bende droga men. Koe droga bende ku Hulanda. E e tipo di mandatario ni tambe ta eksistí. Solamente na Aruba, na Kòrsou tambe tin. Kòrsou tambe tin. Ke men no paki bo ta kim'é, bende. Magina bo, magina bo. Den pasado nos a tin komisarionan di polis ku nan a yama e kargo zaak den añanan nobenta. Kaminda ta saka un kargamento grandi di droga ta pasa Aruba, anto nan a kijk door de, no door de vingers, nan a kijk door de hand. Laga e droga pasa bai Hulanda. Pasobra ora e Hulanda, einan ta bai gara spit. Nos ta spit ine, bo nan a laga e bai. Ora e droga e Hulanda, mira ki droga plama bai ni fu ni fa. Aki nan a kita dos komisario di polis, na Hulanda komisario di polis mester a bai, pero miyones a perde. Bo ta kere ku lo perde? Bo ta kere droga bo perde? Ni awendia ni celular no ta perde mas pasobra bo tin find my phone ke men deliberadamente tempo nan so laga ku bai. Bo ta komprende? Hulanda tambe ta zuta yòn. Pasobra Hulanda pidi no laga e pasa pa nos gar'e kinan. Lag'é, lag'é, boso tempu, tempu, tempu Speed ta hunga baseball sin aki nan dal un bala riba shortstop nin haldo en antes un patras e e e e e middle field ta bin ta bisa bo lag'é pa mi, lag'é pa mi. Asina Hulanda bisa. Lag'é, lag'é pasa bin pasobra kinan nos ta gar'é. Niun hende no gar'é. Droga 30, ora nan bai buska manera pa gar'é nan el a bai. Mi sa cuanto mil kilo a perde. E ta kono ku nos no ta lubida. Ta kono kapas den historia di investigacionnan di casonan grandi di droga pa loke ta trata nos islanan aki banda. Pasobra nos tin nos paginanan masha di colorido, masha bunita y nos tin nos pagina scur tambe den investigacionnan ku nos a conduci y droganan ku nos a laga bay. y despues a drenta mercado di baho mundo. Ta con a pasa tambe y nos no mag lubida. En todo caso nos ta pa tur merdia corda bo wi es wi pasobra tin bia hende ta papia pasobra tempo ta cura tur herida. Kinan no tin bia bo debe corda nan di unda nan a bin y corda tur hende kico bo a haci. I know what you did. Last Christmas ta bisa of ta last last kiko wel nos ta keda kòrda e hendenan leu leu kiko a pasa den nos isla. A bira diesdos or mas 49 minuto. Kon bo hasi wei ruman paso No, e bo guy a paña. bisa e guy Trump paso e e e hòmber no bin papia no e meteoroloog. No, mi por ta la ta waya ba. E ta na waya ba. Ainda na Of e tai tempo ta na betro. E tempo ta na betro. Esei ke men ku nos metrologo ku a bini for di Kòrsou pa Aruba penshoná. E tambe ta na Betro. Anto el a manda esun rubiano bin wanta sla. El a laga e mucha homber Trump ku a sigui un kurso di Rodney Trump ku a sigui un kurso di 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 asuntu di meteorológiko i el a bin splika, el a bolbe splika kon e tempu ta, pero nos a puntr'é, pero ruman, Ta con e tempo ke coy nos di sorpresa, paso ora cu hende, incluyendo media, pero ora hende di riba Facebook, social media bisa, aha, ama mira na, na, esun di Miami ta bisa kico, esun di Venezuela ta bisa kico, esun di Weather Channel. Colombia ta, Weather Channel, Corsou ta bisa kico. Ante e tempo ya Mark Oduber cu tur e hende ta sali bisa, ey, wara, wara, ama studia tanto aña pa mi ta metroloog, abo por subi internet bisa mi, e cono ta mesco, y nan tin razon. Nan tin rason, pasobra p'esei tin un estudio pa bo bira meteoroloog. Ami no tine, ke mi mi por diskutí ku Mark Oduber, mi por diskutí ku niun hende aki, pasobra nan a studia, ami no. Pero ora mi kas yena ku awa, anto esun na servisio meteorológiko no ta Mark, pasobra nan tene añas na kas ta kobra, nan no kèp e traha, pasobra nan ta persiguié politikamente. Mi no sa riba kua lista Mark a i bai, pasobra te ku mi ta kòrda e no ta polítiko, pero e ta. E ta un pep, Political Exposed Person, di gobierno di mep. Anteori nan a pone awo un un yu di Kòrsou un bar aña kaba nan renoba su kontrakt i awo ki di un Rodney Tromp, pero e Rodney Tromp aki ke men ku loke pasa ta ku debí na e orario hopi tabata na soño. Anteori nan no por a saka un alerta pa e yobida pisa. Ta ki bo ta papia ruman? Awe mainta den bamba manda bisa ku bo spera un tiki awa. Un tiki awa. Ayer anochi Dios su nor. No, un tiki awa. A base di boso pronóstiko anos a sa kon ko bisa bo spera un poko yobida aki ai. Esei boso skibi. Pero boso kiko ta pasa? Boso nan a bai studia meteorologia. Pero kin boso ta hasi? Copy paste loke boso haña, copy paste, tradusi na papiamento pone. Boso no ta opservá tempu. Boso mes no ta check tempo. Y as a matter of fact, mi a comprende cu boso no por tampoco pasobra equiponan no tin. E informacion cu nos tin ta bisa cu nos ta depende awo mas cu nunca di Corsou pasobra cu di basta tempo caba e sistema automatisa cu ta emiti aviso cu ta bisa e E mucha homber of e señora cu ta na meteorologische dienst bay bisa, Ey, ruman, lanta fe soño, wak bo pantaya. E sistema ey no tin, automatisacion no tin. Na aña 2017 tabata bezig cu Corsou pa bin cu un sistema cu nan ta yama CAP, cap system nobo y automatisa. Pero Aruba no cumpr'e, toch mep a boicotea, Mark na core cu tur hende, nan a hala tur hende un banda, ke men na bay nan own way pasobra tin poco amigo di Chris Romero no ta gusta Mark y den. Awor Kòrsou tine i Aruba a kai afó dor di falta di ekspertisio. Ta p'esei ami si, bosonan ke bo sta rabia ku mi, ami ta riba WhatsApp systeem di medio di Kòrsou i ora nan manda un ko ami ta kere nan. Pasobra nan sa faya na Kòrsou. Pero aki nan no ta bisa bo nada mi, no ta kuestion ku nan ta faya òf no. Nan ta keda sin bisa bo. I riba dje tin ku menshoná ku Meteo Aruba no ta komprondé ku ora ta trata di tempu. Esaki ta desde aña 2017 kaba, manera pa traha ta riba un impact based forecasting. Pues bo tin planning, bo tin prepare, bo tin response y bo tin recovery. Ke men mi tin ku menshoná ku temponan ya bo ta tin hende manera Bibi Arns tabata aktivá mesora. Komandante Donata. Di bra ta aktivá mesora. Awoki mi buurman Rino Hermans e ta e ta fastioso paso Rino no por hasi trabou di bra paso Rino tin ku hasi trabou di meteo paso einan bo tin un meteo ku ta swak si no ta pa bra ku ta Bureau Rampenbestrijding pa bin afó bisa ey tende rumannan di un mal tempo ta binki ñoe no sa paso meneer ta waya bafe dos ora y mei fe lunch e ta drenta tai huñun. En ta sali mas. Ke men awo den e planning based meteo emití ayera un weerbericht ku ta informá ku tin awasero breve i den mardugá ora tempu a kuminsá menasá no a emití aviso. Probablemente tur e metrólogonan ta na soño na kas. Ta despues via Facebook a emití un par di aviso ku no ta klòp tampoko tur ora. Lamentablemente niun parlamentario no ta kuestioná e opleiding, e kurso ku nan a duna den metio i e forma ku nan ta duna waarschuwingssysteem i ku ta leu di e impact based. Awoki bo ta haña ku E baka ho a kaba. Awe ku mañan tur hende ta zundra metio i despues tur hende ta lubidá. Pasobra asina nos a traha na Aruba. Tur hende a lubidá, ah no ya, koko ta pasa, e tempu ayá tambe ta meskó. Pero nos no por keda tumé rumannan. Si metio na Aruba no tin hende, no tin ekspertisio, duki òp anto no, laga metio Kòrsou tum'é over, kla. Pero boso tin un rubiano, dòk, den ta dòkter Andres mas, dòkter Mark Oduber. Ku e gobièrnu di mep mes a mand'é universidat p'e bai spesialisá i e krese di DRS pa DR, pa dòktor, pero tin ku keda kas awor nan por lag'é traha na UNESCO pasobra pasobra tin dos mepista den medio no gust'é. I ke men ban ta serio. Ta p'e konan aki awe tin reunion den Staten pasobra nan tin miedu ku Hulanda tuma over. Klaro Hulanda tin ku tuma over pasobra nos politiko no ta kapas. Nos politiconan no ta capaz ki mishi medio ta gewoon kibra fe otro pa motibo di sed di venganza politico. Anto ni di e minister, pasobra pobrecito Ursula drenta awo, Ursula no ta parti di e fandan aki, pero el a bati man cu nan si. Pasobra en bes cu Ursula par'é, Ursula sinta cu Marco di Ber bis'é no mi ta fix'é, no worry, mi no ta bay corte, el a sigui caminda cu mep ta bis'é pa demostra cu nos ta mescos cu nan. Bosnan a koega i kuater aña mand'é kas, mep ta bin ku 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 rais awo, ke tu bai Marco di Berta na kas. Awo Urso kiko ta bin bisa nos? Kiko abo komo ministro di medio ta bin bisa nos? Medio a drumi hera nochi, no a spièrta e pueblo ku awe mainta nos bai un pal di awa. Abo ta politikamente responsabel. Ki ora bo ta sali? Bo sa ki djis ki rato riba TikTok. Riba TikTok bo ta bai sali graba un video bisa awa yobe maisha krese huhuhu. E asina asina nos bai haña Ursula un djis. Djis ta dale djis ta dale djis ta dale. Djis ta dale den Staten awor djis ta dale tuma un break pasobra nan den lunch break anto e ta sali bai graba su TikTok. Pero un hende mester para responsabel. Bo sta pagando miles di florin pa experticio cu nos no tin na medio. Anto nos tin Rubiano cu por hacié, pero bosnan tine na cas. Ami ta contra e cos ey y no ta cuestion di politica of nada, tende. Of Marco di Berta sirbi of bo ta kit'é for trabou, pero bo ta keda pagu'é, bo ta lag'é traha. Pasobra un hende cu no tin papel no ta gust'é. Awel e ora e hende cu no tin papel mester a bay scol, mester a studia pa bo ta miho cu Marco di Berta. Pero si bo no tin un punto di skol, abo no por cuestiona un homber cu ta universitair op opgeleid. Awoki, na Aruba mes el a el a specialisa como doctor. Awo poco mucha cu tin un punto di papel, no por skibi nan nomber cu hoofdletter, no, nos ta gusta su style. Awel ori abo tin cu bay no, pero den politiek na Aruba, esun cu tin menos papel pero ta miho chupador di gobierno, e ta keda, anto e experto, esun cu pais Aruba a paga Pa lening, studielening, pa e studia, a karg'é, a duna e studieopdracht, e tin ku paga e prijs pasobra por ta tin un padrino riba lista di mep òf e tin un amigu ku ta minister òf e tin un palanka, manera nan ta bisa na spañó. Pero ban mira ruman, nos a haña mas o ménos un. 26 milimeter. 26.6, kasi 27 milimeter di awaseru den un par di ora awe mainta i esei. Tabata un palo di awa. Pero apart di un palo di awa Speed awor i mi yega. Muhá i sin bientu. Awor i mi yega no. Anto mi pasa na mi amigonan di douane pa mi paga mi kosnan. Bo ta komprende? No semper ta paga. E nan ta kontento si, douane ta kontento. Awel douane ta kontento. Hermano abo ta bai ta maraviá pasobra mi a bin ku poko ekipo nobo anto anto normal bo ta paga bo invoerrechten. Awel Speed mi sa bon kobra. Ami no a studia ley fiscal ke men mi no ta pretende di ta Angel Bermudez ni Evelyn Wever ni Luann Gomez Pieters pasobra mi no a bay skol Ni Geoffrey tampoco. Ni Geoffrey Wever. No ami no ta un fiscalista. Mi ta cuminsa na bisa bo. Pero mi ta hende ku tin ku paga si. Mai un bill di cual e BBO aan de grens ta mita di e e koko mi mester a paga. Nan ta pone hiko riba dje, brother. Nan ta keda akumulá i segun e ta akumulá, de laatste un kon, na final nan ta dal bo e 7%. Pero segun mi ruman e 7% ta kumulativo. E no ta 7%. Segun mi ta kumulativo. Pasobra nan ta dal bo 21% i nan 12% aki. Anto na final ei nan ta dal e shete. Aha, e shete ta mitad di esun ariba. Ke men e no por ta shete. Awor m'a bin ke resibo, pasobra bo mes sa, un dia ki Marbenz ku Speedy bisa mi, bo sta horta, bo horta mi doshen helber. Esei ta. Pa bo mira, awor e bia aki no ta riba papel, bia bia pasa nan skibi na man, bo ta kòrda? Katabèltje. Katabèltje. Awor ki nan a type den sistema, m'a zòrg pa tin un stèmpel di duana pa mi ntende mañan. Pero ruman. Pero bo por kulpa duana si? No, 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 no. Bai check ku bo duzi duzi. Awa la bira di mi. Ay, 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 ay. Den proceso bo mud'é pa mi. Hende kuné. Pasobra e doló ta seka bo, pasobra taba paga awor ei. E pober muchu Bo ku plai kompania. E pober muchu bisa. No critica mi no. E ta mi trabou mi ta haci. Osea Mili Mili bay paga. E di pero wak pa bo casa no bisa nada na radio. No ami por culpa e duanero. Duanero ta haci su trabou. Tin modo di haci. Pero e ta un abuso e gobierno kiko kiko nan ta bezig cune. Ey brother bosnan ta cree e koki ta un abuso pasobra hasta poco dia bo a papia cu un duanero ma tope un caminda ma a bis'e mi di confiansa cune pero mi di juffrouw mi tin un dolo. Ku ta dokter ta? No, mi no. A duanero. So bo di bate pa un duanero, bo di bate un doló. Ora bo kartera ta hasi doló, bo tambe ta sinti doló, kompai. Ok, anto mi di juffrouw, mi tin un doló ku e style di kobra ku bosonan ta implementá, naturalmente hasiendo bos trabou, pero e style ku e ta akumulativo, anto riba dje bo ta dal e 7% di e total akumulativo. Nan ta pidi delaste un pieu ariba tur kos, anto nan ta kont'é ku nan, no ke telegram chines, pero ke calculator. Tin nan mes un telefon kisas. Anto riba esei nan ta pone e invoerrechten. Anto ora ku esei ta total, nan ta bolbe dal bo ku esun di 7%. Mi ta bisa bo no, gobièrnu no sa mas kon pa hòrta e pueblo aki. Pa nan por djòdjò ku plaka di e pueblo. Pasobra sinbèrgwensa nan manera un shomara maduro ku ta biba na grandi, keiru tur kaminda. Kore auto karo pagá pa pueblo por ta asina abusador, e ta un abusador, Xiomara Maduro, abusador di pueblo, ku ta pone medida ora e yega aeropuerto, e si un ta paga, e ta bai VIP room mesora. E ta pasa. Pasa bai VIP room. Dikon bo ta habri bo maleta saka bo kosnan anto bai paga tambe mesun ke pueblo pasobra bo ta un sinberguensa. Sake hamaka pone pa no Benny, Benny hasi e grandi den banda. Benny den banda unda sta e bedrag. Ay, nan bo ta ser grandi, pasobra mi di ku laga pueblo wak, pasobra mi ke tende mañana nan ta rabia hiba, nan ta hiba nos korte, bo ta komprende? Ta tur esei bo paga, ruman? Esaki mi a paga, ruman. Ke men, laga mi splika bo, pueblo. Wak ku mi, e promé ta invoerrechten, 781 florin ku 45 sèn ta invoerrecht. Olo. Oké. Anto e di dos ta B, eso si, BBO, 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 BAVP, Di dos ta 395 florin ku 25 sen. Anto e di tres ta BAZV, pa nos amigo Edwin Jacobs, pasobra Edwin tambe di ku kome. Anto e di e ta 296 florin 45 sen. Ke men, Speed, di e invoerrechten di 781.45, BBO, BAVP i BAZV huntu ta kasi 700 florin. En ta mitad, ta mas ku mitad. 395 florin ku 296 florin. Awo brother. Ami, Xiomara Maduro, minister, a bisa mi ku ta 7% bo ta paga, nada mas! Hera bo ta hañ'é bek, ku kiko, ku no ta nada, ku ku prensa ta gaña, prensa. Awel, awe prensa mi e pastor dje, anto mi ta pone pa pueblo mira. Un invoerrecht di 781 florin ta end up bira 1473 ku 15 sen. Ate kinan. Ta gaña mi ta gaña bo ta papel di nan. Dikon bo ta kobra 7% riba 781 florin? Esei ta bebi yo. Esei mi ta wèru pa paga. Pero no kon bo ta akumulá tur kos. Pasobra bo ta bosnan ta un sèt di hende haragan ku ta wak kon bos por kònkel mas ku ta posibel pa mata e pueblo aki. Kobra mi ariba e resibo. E balor di e resibo, kobra mi riba esei no. Si mi paga 300 dòler òf 400 dòler, kobra mi 7% riba esei no. Pakiko bo tin ku akumulá tur kos, ku invoerrechten, ku tur kos? Anto dje p'esei e suma total ei bo ta klap e 7%. Ta kaba bo ta kaba ku mi no. Pero hende bo bisa bo, pasobra abo mester plaka, bo ta haragan. Kada aña un medida nobo, kada aña un medida nobo. Mata boso batando e pueblo kiso a. Hende bo bai un kaminda mas. Hende ta bisa, no, aki ta politiek ruman. Bo drenta supermerkado, no puntra bo bo karchi voto. Nan ta puntra bo miembro di ken bo ta, avp, mep, Raiz, Nos Pais, Basta bo hari. No, kobra nan ta kobra bo. Sai riba Facebook, tur kobra ta gran minister. No, la saka bo teke e ko en Salina. Nan a bisa mi ku patras. Pasobra e hende ku sa a bisa mi ku e, e, kami ku e, e korona di reina. Ta masha sagrado. Hulandesnan ta bisa ta heilig, bo no mag mishi kuné. Paso nan nan tin un kos ta bisa tambe supersticioso, hendenan supersticioso. Ku a pone si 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 dos mucha ta pa reina, anto esun bistié, anto bisa ku e ta supersticioso, ta bisa ku e ora bo ta pèrdè. Meskos ora bo ta bai tempu ku Dakota ku ta kohe bo kasá La Fama aki ta hunga pa futbòl, RCA. Anto si esun ku wanta e, pasobra mi ta kòrda un bia nos a yuda AVB den PR, anto e dos e dos teamnan a tene un persconferencia un dos dia prome ku e wega final. Anto mi a bisa nan tene e e kos den bo man pa saka un potret. Anto e guy di no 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 masha mala suerte bo no ta mishi ku e kopa te dia bo gan'é. Den futbol bo ta wak e dia bo karg'é pasobra bo a gan'é. Bo no ta mishi ku e kopa, nan ta bisa mala suerte. E ta koe superstishon pero asina nan ta pensa. Awel den Miss Aruba tambe bo no ta mishi ku e e korona di e reina, e ta sagrado. Awel mientras a tin eligimento di reina pafó, Xiomara patras ku su fotografonan ta saka potret, el a pone riba su kabes, ta p'esei e koki el ta un hanchano, ta p'esei por a fete pober mucha Carol Cruz, pasobra abo konosé Carol G. Aki nan nos tin Carol C. Pues ta Carol Cruz di Dakota sali Miss Universe. Eigenlijk e ta Carol T. Pero e ta usa Carol C. Pero ta. Ahí ta tino. E ta, e ta. No, ta T. E ta T kaba? T kon belaga ruman. Parcialmente? No, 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 no. Den e grabacion di videoclip na Las Vegas ei. Ahí nan komo ei? El a manca si. Ese T. Pero unda ta? Pero wak unda Carol ta pa mi. Mi ta mi ta purbando pa wak e reina. Boso por busca e Miss Aruba pa mi mira pasobra mi ta buscando e Miss Aruba pa mi por mustra su cara. Un ta basta cu abo so para sin cusinchi lo tape mucha. Ba hak un halu un cusinchi asina grandi ami hiba cu ne. Ah, Bo ta comprende. Ey, Shumar, bo abo ta un set. Esun ca organisa koki merece dos trofeo. Dos trofeo. Esun ku organisá Misa Ruben aki mester haña dos trofeo. Un p'e usa awó i un ku por si akaso e pèrdè e tin ku un sper. Pasobra ta bo so tin e premio aki. Bon por manda kuater minister bai koroná un pida reina. Tin mucha muhé flakita asina aki. I un ku ta konta pa dos. Un mucha muhé flakita asina aki pa pone un un minister ku ta konta pa dos en twee en a half pa koroné. Tapa tur e mucha muhé. Labi manda un pantaya di drive-in. Anto anto Telearuba ta transmití e ke men e si bo ke un rekuerdo. Dies sabi, ta un biaha ta pasa. Un biaha bo ta hay un situacion asina aki. Ke men ta kona kuminsa bai viral, kona korona, Carol Cruz, etcetera. Nunca mas lo bo mir'é. Carol sí. Nunca mas lo bo mir'é koki. Mira koki. Otro menester para dilanti Den mucha. e camera. Ni su casado no ta mir'é asina cerca den su cara. Abo ta pará su dilanti. Herschel, bo sa ken su kasá? Mi obo para leu paso. E traha un kantika pa bo. E traha un kantika pa bo. Anto e ta pone riba su TikTok. Anto bo ta wak I su tik i su TikTok tin un par di view mas ku di bo. Esei bo sa. So abo san ta graba TikTok, graba Facebook, pero nada di view, nada di followers. Ke men, pero en todo caso esei tabata e parti ei di Karel sí. Pero mira aki minister ta rabia, pero minister bo tin ku e regla. E kon na aeropuerto bo tin bai regl'é. Pues nan a gaña e pueblo ku ta bay beyond de grens 7%. Gañamento. P'esei mi a mustra bo ku prueba pa por si acaso si abo tambe ke hiba nos korte, John G. Imanstraat a situa bo bo dal bai pa mi mustra hues kon ama paga awe kasi 100% di invoerrechten siendo ku mi gobierno a bisa mi ku ta 7% so mi ta paga bay beyond de grens. Mentira. Un gañamento. No, pero e cosa, wak, nan ta hungu'é. E Patrick, nan ta hungu'é asina Pero bunita, p'esei, bo no? por hungu'é kon ku bo ke, pero awor mi ta mustra bo E kiko bo realidat ta paga. otro. Mi haña un invoerrecht di 781 florin, mi a paga 1473 florin ku diesinku sènt. Esei mi a paga. Bo por bisa mi yen ko, bo por bin ku yen splikashon, ku si, ku ta kiko, ku torna, ku bolbe, pero e ta gewoon e e baby on de grens ta 100% invoerrecht. Sinta asina, hiba mi korte, ata mi prueba aki. Ma kabi pag'é, ainda mi kartera ta fluit. Pa Benny ta bo vista, bo pidi microfoon cu kico kico kico. Pa despues pa despues Jason bay perde nan, pero Pero mientras tanto Marco ta for di parlamento cu su Marco ta microfoon den su Marco man. ta rabia. Marco, abo tambe tin microfoon nobo pasobra nos ta bay bringa cu boso tur. Esun cu perde microfoon di 24 ora ta paga dobel pasobra minister a cobra mi 100% BBO no grens awe ke men mira aki wa wa Marco mira aki wa mi ki wa bo kana ke koi tene cuide mane bo ta cuida Susan bo pareha paso mane bo ta cuida Susan bo pareha bo di cuide paso ruman aki nan nos a kabi paga pa e microfoonnan di oro ku 24 ora trese Marco kon ta e banda awe ser stroba bosnan bosnan a kuminsa un ora mas lat ma komo di parlamentarionan no a yega no ta tin quorum Ke men e ko a kuminsá un tiki struf konta nos. Den interes di gran. Danki Patrick pa pase. Si, esaki eigenlijk no ta un microfoon bieu si, mane bo ta wak ta tur garna, tur gasta, ta microfoon cu hasta Landsrecherche a confisca un par di aña pasa pasobra nan ta kere cu ta ta horta di bestuurskantoor, pero manera bo ta wak den mi man ainda esey no ta e caso. En todo caso, Patrick e reunion a cuminsa basta laat, un ora y mei casi practicamente laat di locual tabata premira riba agenda di parlamento. Minister President a hiba palabra mes ora. Pa asina aki kontestá i tambe naturalmente awor ki ta skuchando diferente preguntanan ku ta wòrdu hasí relashoná ku e reunion over di e Rijks Aruba Financiële Toezicht. Nos ta skuchando awor aki lider di frakshon señora Shailiny Trombley pa lokual ta di parti mep asina aki defendé i mira i pone un tiki mas énfasis riba lokual ta e ponensia di frakshon mep kual nos a bin ta skucha último tempo na Hulanda hasta ku nan no ta mucho na fabor di lokual ta e Kon Hulanda ta purba imponé e kondishonnan di pago bèk riba Aruba. Entonces esei ta algu ku mi ta tendiendo aki, señora Tromp-Lee ta gritando aki na parlamento, na papiamento, mi ta kere ku señora Van Heuvelen aya na Den Haag hasta ta skuchando e koki. En todo kaso spero ku e no keda lantá te lat ta sigui e debate. Pero nos tin señor Mike Eman, lider di frakshon avp ku nos tambe, paso señor Eman bo ta tin un momento di e reunion, ma sinti ku bo a Pidi pa mas transparencia, pa urgi Minister President pa asina aki e trece padilanti tur e correspondencia cu ta ta tin entre Aruba y Hulanda. Marco, bon dia, bon tardi. Patrick Speed, henter Aruba mi ta kere ta pendiente di e reunion aki. En berdad, awe mainta a haci un punto di orden caminda cu mi a puntra Pa nos wak e kartanan ku a bai entre gobièrnu i Hulanda. Pasobra na e momentunan aki tin un insertidumbre hopi grandi den nos komunidat kiko realmente ta pasando. Pasobra un momento bo mira ku señora Evelyn Wever Croes a firma, no un biaha, el a firma tres biaha na momento ku e pakete inisial a wòrdu formá ku tabata tin un che i tabata tin un raft. El a firma huntu ku Knops e tempu ei. Despues e Che a bira Coho ku Raft, el a bolbe firma ku Knops. I despues e Coho a bira un overeenkomst huntu ku Raft. Tres bes señora Evelyn Wever-Croes a firma i awe di repente ta presenta den parlamento aki ku un postura komo si fuera ku e gobierno i e frakshon di mep i e koalishon por ta lo ta kontra Raft. Nos ta puntra nos mes kiko a sosode. I p'e motibu ei a insistí awe mainta pa nos haña e dokumentashonnan pa wak. Lamentablemente mi tin ku bisa ku nos no haña kopia. A pone e dokumentonan riba mesa den un forma pa purba di desviá nos atenshon. Ma mira ku nan a skibi henter un inleiding delantá ariba e pakete di dokumento komo si fuera pensa ku nos no ta bai lesa nan. Pero mi a tuma mi tempu pa lesa nan pa mi por kompartí ku nos komunidat. Pakiko awe nos ta kit? I mi ta bai sita pasobra mi a skrijf over, mi no por haña kopia, mi a skrijf over un paragraf ku mi ta kere ta esensial pa nos komunidat sa pakiko nos ta aki den awe pa diskutí e echo ku tin un raf ta kolgando ariba kabes di e gobièrnu di Aruba. E ta bisa, esaki ta karta diesshete di yüli di parti di minister staatssecretaris Knops, staatssecretaris Van Huffelen ta bisa diesshete di yüli, Het is precies deze mogelijkheid tot eenzijdige wijziging van de LAFT die voor Nederland aanleiding is een extra waarborg in de vorm van een Rijkswet te vragen. Mi ta kere hopi bes, mi a skucha Patrick i Speed tambe analisá lokual frakshon di avp a analisá hopi biaha, ku tabata e maniobra, tabata e maniobra kaminda ku a palabrá ku ta bai sigui ku e Landsverordening, LAFT, manera ku nos gabinete a introdusiele, ku a duna Hulanda tur konfiansa ku nos propio parlamento ta bai perkurá pa e begrotingsnormennan wòrdu sigui i ku Hulanda tabata tin e poder na momento ku esaki no tuma lugá pa Ministerraad di Hulanda, Rijksministerraad, por intervení si e begroting no ta klòp, pero e tabata ankrá den un lei di Aruba. Kiko a pasa? E maniobra ku a wòrdu hasí Pa bai cambia e laft contrario na locual a primiti Hulanda e tempo ey, awe ta e motibo pasobra awe mi tin e prueba. Nos por a specula tur tempo, nos a scucha hopi a analise corectamente, mi a scucha Patrick, mi a scucha Speed, nos como fraccion a analise hopi bes, pero awe nos tin e prueba caminda Hulanda ta bisa pasobra bosnan no ta di confia, pa e motibo ey awe tin un Rijkswet. Anto lokual ta resaltá den e kartanan tambe, Marko, ta diferente bes e Staatssecretaris Van Huffelen ta bisa, locual aki den nan ta wordo bisa continuamente tambe cu señor Evelyn Wever Croes, ta dificil pa bo atrape ariba un berdad. Bo ta mira caminda cu diferente bes den e carta nan ta bisa, onder andere Van Huffelen a palabra, Ik was verrast te lezen dat u dit zegt. Ik was verrast, Holandesnan ta bisa con hopi diplomatico ora nan ke bisa bo ta bo ta gaña. E ta bisa, Anders dan u stelt is het niet zo. Te men diferente bes den e diferente cartanan bo ta mira, Anders dan u stelt, ik ben verrast dat u dit stelt. Te men un forma fini di bisa cu Aruba tin un minister president cu no ta di confia. El a haci e parlamento tambe uno no di confia pasobra a bay maniobra cambia un laft cu tawata ta un ley propio di Aruba y p'esey awe nos tin un Rijkswet colgando ariba nos cabes. Ta importante pa nos comunidad hunto cu nos para firme na e momento aki y bisa e gobierno aki cu nos no ta bay wordo involvi den nan wega di gañamento cu Hulanda. E preocupacion cu fraccion di avp tin awe den e parlamento aki ta cu nos tin un gobierno cu a kibra e credibilidad di Aruba cu Hulanda dor di gaña tras di gañamento tras di gañamento. Awe nos tin cartanan caminda cu staatssecretaris ta bisa no un bes den diferente carta anders dan u stelt, ik ben verrast wat u zegt omdat u e cambionan cu nan a haci den e e e laft. Tur ta pruebanan cu e gobierno aki awor tambe na Hulanda ta worde mira como mentiroso. Señora Evelyn Verkoos no ta worde confia y p'esey awe nos tin un raft. Y e pueblo Arubano ta bibando cu e dolor cu a tuma un cantidad di medida supuestamente pa nos a haña credibilidad na Hulanda y awe nos ta mira cu nos no haña ningun credibilidad na Hulanda pasobra nan ta mira cu señora Evelyn Cruz ta un gañador, pero si e resultado final ta cu un cantidad di un punto sinku biyon florin a wordo tuma na medida extra placa cu e gobierno aki a haña y nos no ta mira nada di esey bek den nos comunidad. Aruba ta bibando tur dia den mas dolor, den mas pobresa, den un deterioro total. Nos ta mira tur caminda un pena den nos comunidad. Barionan ta bay atras, scolnan ta bay atras, situacion di tur hende ta bayendo atras, poder di compra ta bay atras, pero e gobierno a haya un punto sinku biyon y e pregunta grandi ta cu mester tin un investigacion profundo di dje, ken tin e un punto sinku biyon florin extra aki cu gabinete Wever-Croes a haya e ultimo seis añanan aki. Pasobra Rekenkamer ta konfirmá, Sentrale Bank ta konfirmá, tur presupuesto ta konfirmá ku Evelyn Wever Croes a haña un punto sinku biyon florin èkstra. Awe ni Hulanda ta konfi'é, yu hende ta konfi'é i henter e pueblo no ta konfi'é pasobra nos no ta mira unda e un florin a bai. Avp a goberná, avp mester a fia en bèrdat pasobra nos a haña un refineria será, nos a haña un situashon difísil, nos mester a invertí pa drecha e pais pasobra a wòrdu neglishá shete, ocho aña di señor Nel Oduber, skolnan tabata na wèrki, barionan tabata na wèrki, monumentonan tabata na wèrki, infrastruktura a wòrdu neglishá. Ocho aña nos a invertí i pa motibu ku nos a invertí awe Aruba tin un produkto fuerte e manera ku e tin, pero nan a gasta un punto sinku biyon, Marco, i nos no ta mir'é i nos Credibilidad como pais Aruba na Hulanda awor ta na suela pasobra nos tin un Prome Minister gañador cu no ta worde confia y un Parlamento tampoco cu ta worde confia mas pa e maniobra cu a haci cu e laft. Danki, señor Eman. Danki, danki Marco, danki. Esey ta pues palabra di señor Mike Eman, lider di fraccion avp, conversando cu nos. Rapidamente tambe nos ta bay conversa cu lider di fraccion Accion 21, señor Miguel Mansur, pasobra e ta un di e fraccionnan cu a yega di Pidi e reunion aki for di binticuatro di juli, practicamente un luna pasa, cu Accion 21 hunto cu Fraccion Mas a pidi pasobra e claridad ta haci falta y mi tende señor Miguel awe haci varios pregunta skerpi tambe en direccion di Minister President pasobra the clock is ticking. The clock is ticking y realmente nos ta lagando tur cos na ultimo minuto. Awor nos a caba di tende lider di fraccion di mep y Prome Minister tambe a cuminsa cune argumentonan emocional, traiciona Libertador. Y mi ta puntra mi mes, Kon e parlamentarionan ei ta hustifiká pasa presupuestonan iresponsabel? Sintá ei den ta purba fix nan mes ku nan direkteurskap, fix nan yunan ku studieopdracht. Tur e e e korupshon akumulá ei ku a hinka nos den e burako finansiero aki, esei ta e traishon di nos Libertador. Fuera di esei, ta masha simpel, Marco. E lei nos dilanti ta mihó ku ningun lei, pasobra pueblo di Aruba ta bai kaba ta paga 664 mion florin mas den interes. A anda pasa dor di e rapòrt di IMF ku gobièrnu ta gaba ku punto tras punto tras punto IMF ta alertá di mas medidanan nesesario ku nan ta rekomendá. Dus ora bo tin. Bo ke purba aliviá pueblo di mas medida, bo no por paga mas na interes. Mi ta komprondé ku nan kier a pidi kwijtschelding. Na 2010 Hulanda a ofresé Aruba meskos ku Kòrsou i Sint Maarten kwijtschelding, gobièrnu di Aruba bisa no. Nan no ta ta kier kwijtschelding awor aki. Ku gobièrnu aktual ta bai purba buska esei mi ta komprondé, pero e ta manera bai purba kumpra un kas na 2010. Pero al final loke nos ta spera i nan ta bisa nan ta komprondé pakiko Hulanda no kier un landsverordening. Shonan, boso ta bou menasa di un aanwijzing, pasobra mayoria den parlamento no a respetá e landsverordening. I m'a bisa nan bon kla, e Hulanda no tin konfiansa den e gobièrnu aki i Hulanda no tin konfiansa den e mayoria di parlamento pa manehá finansas di un forma responsabel i sostenibel. I Marco mi ta agregá, no ta Hulanda so, pueblo di Aruba tampoko tin konfiansa, ni den mep, ni den avp, pa manehá nos finansas di un forma responsabel i esnan ku ta paga e preis p'esei ta pueblo di Aruba. Dus, te ku kaminda ku por, nos frakshon lo sigui bringa pa e raf. Si por bin mehorashon den e lei, fantástiko, pero e lei riba mesa ta mihó ku ningun lei. I e ta lástima, e ta lamentabel sigur, ku intervenshon di Hulanda mester sosodé pa nos por salvaguardiá maneho finansiero prudente. E realmente loke nan a hasi ku e pais aki finansieramente ta un, ya, ta un tragedia i nos mester kuminsá rekuperá for di esei. Si nos kier un futuro mas mihó pa nos yunan, nos mester kuminsá sania finansa, si no, no tin plaka pa nada otro. Dus mi ta spera, nos a wak ku dos parlamentario mas ku último biaha ku nos a trata e raf ta na fabor di e raf. Mi ta spera ku mas lo te i mi ke tende spesífikamente tantu di mep, Komo avp i komo rais si nan ta bai vota voor of tegen e raft. Nos tin pensa di bin ku moshon ku ta urgi gobièrnu pa aseptá e raft. I esunnan ku vota voor, laga nan bai splika pueblo despues ora mas medida bin i ora gobièrnu disidí tira mas ku seishen mion florin afó na gastunan di interes. Danki, señor Mansur. Se ta pues palabra di señor Miguel Mansur di Accion 21, un di e otro partidonan cu a pidi locual ta e reunion publico aki tabata fraccion mas y como tambe awor aki nos ta bay conversa cu Gerlin Cruz cu tambe ta un parlamentario independiente. Señora Cruz di bo banda tambe mi a por a scucha bo lihe lihe awe ta haci diferente pregunta na minister president paso no solamente falta di transparencia pero tambe bo ta poniendo e futuro di mañan na riesgo den locual ta e acuerdonan aki. Sí, bon tardi Marco, bon tardi tambe na tur boso siguidornan. En berdad asina Marco, tin algo cu ta bon cla, Aruba, pueblo tin dor cu nos minister president no ta solamente gaña na Aruba pero tambe na Hulanda, esey ta algo cu mi ta kere awor aki nan ta duidelijk pa tur hende. Pero Marco awe tambe e retorica atrobe un biaha mas ta Ken a hasi esei? Ken a hinka Aruba den debe? Ken a hinka Aruba den mas debe? Realidat ta nos ta para akinan awe marko ku e situashon ku nos ta den pa motibu ku ta hunga politika ku e futuro dje pais aki. Pakiko mi ta bisa esaki? Na momento ku Aruba ta tin un laft, un landsverordening, un lei riba nivel di Aruba, Partido mep, señor Rocco Chong a bin hunto cu su colega e tempo ey Adi Thijssen no bisa cu no ta dor cu avp e tempo ey, dus den pasado e partido avp segun nan a entrega autonomia, nos ta deshaci di laft. Awe minister president a bin puntra ki den of e ta bin puntra su mes segun e, con por ta posibel cu Hulanda no ta duna un splicacion huridico di con nan no ta duna nos un chens pa bin ke laft bek, paso Hulanda no ta kere y no ta confia mas Esnan ku a manehá e pais aki e último añanan. Esei ta e simpel realidat. Bo por bisa Hulanda ku bo mes a bari laf e mesa pa hunga polítika entre partidonan, anto awe bo ke bin ke laf bèk. E realidat ta, Marco, ku si bo bin ke laf bèk, e echo ta ku lokual ku Hulanda ta proponiendo bo, bèrdat un Rijkswet. Ora bo ta haya diskushon di outonomia, di kiko. Kiko autonomia a duna nos awe, Marco? Seis biyon di debe e ultimo 37 añanan. Ora bo wak ku ayera un politico ta sali bisa pueblo tin ku pone su placa rindi, anto ora bo ta puntra bo mes si t'esei ta autonomia ku nos kier. Pasobra ta unda bo ta rindi placa mas si e maneho ku nos a hiba tin nos akinan unda ku nos ta awe. Ku e Rijkswet ku nan ta propone, Lokual ku Hulanda ta bisa bo, bo ta tuma e lei aki, mi ta duna bo un interes di 3.2% mas o ménos. Trouwens, esei tambe mi empresa a bisa awe ku ya, nan por a duna nos na dos, pasobra Hulanda tambe ke rindi su plaka ku Aruba awor ta parse. Echo ta ku si bo por save e 30 miyon einan pa aña, anto bo por negoshá ku Hulanda, bo ta bisa Hulanda, tende, mi ta bai haya e 30 miyon ei èkstra si mi firma e lei aki ku bo. E 30 miyon ei bo ta invertié den pueblo. Bo ta invertié den enseñansa, bo ta invertié den ekonomia. Awor akinan bo ta preferá di konsiderá pa fia riba e merkado internashonal na seis a 8%, anto ken ta bai paga e diferensia ei? Pueblo ta bai paga e diferensia. Pueblo ku no tin mas pa saka. Pueblo ku no sa mas kiko pa hasi pa sobrebibí. Kosto di bida, nos por kuminsá menshoná lista largu, anto esei ta e realidat. E doló ku ta hasi e gobièrnu ta ku momento ku nan bai bai di akuerdo ku un Rijkswet ku e kondishonnan no ta muchu diferente ku e Landsverordening ku nos ta tin kaba. E kondishonnan ta praktikamente mesun kos. Pero momento ku nan bai di akuerdo kuné, transparensia ta bin na wega. Awor akinan bo tin un minister di Finansa sinta akinan presente ku tin sinku aña sin entrega un jaarrekening. Anto ta sinta awe sin bisa nada ainda. Anto mi ta puntra mi mes, anto esei ta bo miedo ku Hulanda ta kuminsa bisa bo mes ku tur negoshi na Aruba si si un negoshi no entrega su jaarrekening Belastingdienst mesora ta manda un karta. Akinan Aruba, Land Aruba, no ta entregando jaarrekening pa sinku aña kaba. Algemene Rekenkamer a manda un karta poko dia ei pa nos bisa kiko ta pasando. E Raf ta bai bisa bo no, bo tin ku traha un meerjarenbegroting. Dus no solamente bin kada aña ku un presupuesto kinan, bisa mi pa e próksimo sinku a dies añanan ki bo ta bai hasi ku e plaka di pais Aruba ku pueblo ta paga na belasting. Anto esei ta kaminda ku e doló ta kuminsá sinta. Paso ta papia di good governance, pero bo no tin integridat den e gobièrnu, bo no kier transparensia, bo kier por hunga i hasi deshasí ku e plaka manera abo ta deseá, anto pueblo ta sufri. Anto e riba nos ke hiba diskushon ken a gasta mas plaka den e último 37 añanan, e partido ei, e partido aki. No, kiko nos ta bai hasi ku e futuro si Aruba por negoshá Ku e 30 miyon ei ta bai wòrdu gesave, ta bai spare òf un forma òf otro ku bo ta kon bo por kombensé Hulanda ku e 30 miyon ei bo no ta bai solamente paga debe kuné pero un parti di dje bo ta bai invertié den pueblo, den nos hendenan, den e nesesidatnan ku e komunidat aki tin, ta un otro ballgame ku awe bin bisa bo sa ya Hulanda outonomia no nan no kier aseptá e laft. Prome kos ku m'a bisa, the man himself awe mainta tabata missing in action, señor Rocco Chong. Paso ta e ku señor Adi Thijssen a bari e laf e mesa ku awe mundo ta rondó e kos a kai den nan skochi bek. El a el a presentá si un rato pasá, mi ta kere minister president a manda yam'ele, el a kabi yega no papia ainda, mi tin gana di skucha su splikashon, pero Marco esei ta e realidat, laga nos papia di futuro, Aruba ta kansá di skucha ken a hasi kuanto, ken a hasi kiko, Kiko e situashon aktual ta kostando pueblo i kiko nos por hasi kual na final di dia mester ta na benefisio dje komunidat aki. Danki. Masha danki. Pues Herlin Cruz tambe kombersando ku nos di 24 ora enfoke aki bibo for di Parlamento. Patrick Stuart mi no kier bai ku tur boso minütnan pero nos tin tambe señora Aquanet Gunn di frakshon mas ku ta un di e frakshonnan tambe ku a firma e karta inisial Ku asina aki den luna di fin di luna di yüni bai hasi e petishon pa lokual ta e reunion públiko aki. Señora Gunn, un rato pasá tambe bo a haña bo oportunidat i dirigí preguntanan na Minister President. Ya kaba bos loke bo a vosiferá ta preokupashonnan ku bo ta sinti duro den frakshon mas. Klaro, un felis atardi Marco, un felis atardi tambe na boso oyentenan. Mi ta kere ku desde un inisio nos frakshon a indiká klaramente ku nos ta pro raft. Nos mester a traha riba un voorstel caminda cu mas berdaderamente pa locual ta e concepto cu tabata tin di raft pa por a trece cierto cambio na esaki pa asina e lo por ta mas beneficioso pa Aruba pero nos ta haya cu ta sumamente importante pa esaki mester bin un control for once and for all pasobra Marco nos tin cu indica y nos no por bira cara Ku durante e añanan, si nos koe aña nobenta bin ariba, kaminda ku bo tabata mira ku e gobièrnunan tabata hasi invershonnan un manera iresponsabel, Marco, asina hinkando e e personanan òf e pueblo di Aruba den un situashon difísil, pasobra na final di dia nos no tin ku lubidá ku e úniko fuente di entrada ku gobièrnu di Aruba tin ta dor di impuesto i mi ta kere e ta hopi probable den nos pueblo pa lokual ta e situashon aktual Caminda cu nos pueblo ta sufriendo, aunke hopi di mi coleganan parlamentario ta tumele como un chercha, como un burla, pero mi ta kere cu nan no ta canando den pueblo pa nan sa berdaderamente e dolor di pueblo. Practicamente nos tin un mayoria di e pueblo cu no ta bibando mas un bida digno, pero nan ta sobreviviendo, anto mi ta kere cu e supervision aki den e bachi di e raft, e ora e tin varios aspecto cu ningun gobierno, esta esun actual y esnan pa futuro, ya caba nan no por haci y deshaci cu fondonan publico y tambe cu nan tin cu basa nan mes riba prioridad y tambe necesidad di e pueblo di Aruba. Danki. Felis atari. E ta pone señora Gunn y nos ta bay conversa cu señora Gunn mas aki rato riba diferente otro temanan pasobra entre otro el a haya contesta di minister Rocco Chong riba temanan entre otro pa locual ta e lo e asuntonan social. Pero nos tin tambe señor Ryson Santos do Nascimento cu ta bay conta nos mama di su banda parlamentario independiente di bo banda tambe preguntanan skerp den direccion di minister president pa locual ta e parti di RAF y lo parti locual ta constitucional. Pak, esaki ta un cuestion hopi simpel. Nos tin un pais ku ta kobra komo un biyon florin tur aña na lokual ta impuesto i lokual ta invoerrechten, anto bo tin un mal administrashon. Kualkier empresario, kualkier komersiante na Aruba mester kumpli ku su administrashon sino bo ta haña un ambtshalve aanslag, pero pais Aruba mes no tin un bon administrashon. Anto ora ku bo ta wak, por ehèmpel, bo Algemene Rekenkamer ta bisa bo ku nos no tin e ultimo tres jaarverslagen. Di pais Aruba, esei ta nifiká ku e parlamento aki simplemente no ta hasi su trabou si bo ta bai bèk den ful nos historia, 37 aña di status aparte, nunka nos ta logra pone un begroting na na tempo, nunka nos ta bin ku jaarverslag. Ke men kiko bo ta kontrolá? Ara mes ta bisa bo ku bo mester di e dokumentonan aki pa bo por kontrolá gobièrnu na drechi. Anto e ora nos mester pa Hulanda bisa nos ku nos mester tin un begroting, ku nos mester tin un jaarverslag, ku nos mester tin disiplina fiskal. Esaki ta un bergwensa total pa Aruba. Pero e pió ta ku e gobièrnu aki i e parlamento ku ta sostené gobièrnu a bisa ku nan ta pro e Rijkswet. Ke men nan mes a bisa. Awe bo ta hasi un fanfaria, awe bo ta hasi como si fuera cu bo ta contra, etcetera, etcetera. Na final di dia, locual bo ta wak ta cu pa 37 aña nos gobierno a desfunciona, nos parlamento a desfunciona y ta tempo pa nos cuminsa pone e pais aki na ordo. Danki, señor Santos Nascimento. Masha danki. E ta pues señor Ryson Santos Nascimento un bia mas conversando cu nos aki bibo for di Parlamento. Patrick Speed, manera boso por sa. Kiko ta lokual bo ta sintiendo aki? Pasobra naturalmente lokual ta e parti di e oposishonnan ta hopi preokupá kon Minister President ta hibando e negosiashonnan aki padilanti i no tin hopi mas tempu. Djabièrnè awo tin un Rijksministerraad i despues tin un na sèptèmber i einan nos ta den porta di òktober, sperando ku naturalmente e situashon aki lo wòrdu resolví pronto. Esei ta nos tur ta pensa, ban spera kon lihé esaki bo bai pasobra manera bo ta wak Marco e manera nos a antisipá ti pasa, avp ta bai kulpa mep, mep ta bai kulpa avp, ken a traha mas debe ku otro, ken a kiko, na ki aña kabayito yega Aruba, esei no ta bai yuda nos ku futuro. Nos mester wou ki bisa bo sa tin un problema awor, aki un par di siman na un di òktober nos tin ku paga un biyon, kasi un biyon florin Na Hulanda nos no tin esen. Hulanda ta bisa mi ta fiabe, ta ok, pero mi ta mara bo na kondishon. Un di nan ta, mi ke ta sigur ku bo tin un finansa públiko saludabel pa bo por paga mi e debe bèk. Mesun kondishon ku CMB, Aruba Bank, Banco di Caribe, RBC, tur banko lo pone ora bo kumpra un outo of bo kumpra un kas. Pasobra si bo no por paga bèk, niun hende ta fia bo sèn. Ke men, esei ta. E diskushon ku ah ken binti aña pasá hasi un ko, ken dies aña pasá un ko, e ta bay nos e diskushon. Diskushon ta nos tin semper fia, Hulanda bisa mi ke ta sigur ku bo ta paga mi bek, anto p'esei mi ke mara bo na un raft. Dikon un raft? Pasobra mara bo un laft, Ròkòchòn ku Adi Thijssen a bay pasa Hulanda un seis punt nuebe, purba schaakmat kita nan poder pa kobra bek. Anterior y no ta confia Arubianonan mas pasobra Rocochon a demostra no solamente den politica pero na cas tambe que ta un homber cu bo no por confia. Anterior y esey ta e base di e problema cu nos tin awe. Nos por yam'e yey nomber, nos a sinti hoki cu Miguel Mazur y Marisol Lopez Tromp a bisa publicamente nan ta na fabor di bin un laf, un raft sorry, un rijkswet, avp cu mep y Raiz no ke papia. Pero poko poko mas rais keda sin papia, mas mas pafor di e diskushonnan ta keda. Pero en todo kaso bo ta wak e ora di mep ku ku avp en todo kaso ta bisa bo ku nan nan si nan no kier, dus nan no kier ta parti di un raft. Anto e ora ei nan no sta i nan dos ta mayoria. Ke men bo tin mester di òf avp òf mep p'e lei ke por pasa. Ma sinti ayera Marco ku e president di Staten a kuminsá habri un porta dor di bisa ku bo sa nos lo pens'é si Hulanda kambia e deal. Ami no ta komprondé. Serio, e gainan aki ta biba Den un otro planeta. Ami ta bai seka Speed, mi ta bisa Speed fia mi shen florin, mi ta paga be djabièrna bèk. Anto ora ku ta djaweps anochi ku Speed ta yama mi bisa mi, ey ruman, kòrda ku nos tin un afsprak no, mañan bo tin ku paga mi mi shen florin bèk. Anto mi ta bis'é, wèl, bo sa si bo hasi un deal mihó na mi, e ora mi ta paga be bèk. Ta ki manera di show rekoi? Ora bo a fia sèn, bo hasi afsprak ei, bo a bisa mi ta paga be bèk. Kòrda bon, sin interes no, sin interes nos tin ku paga bèk. Anto, kiko ta resultá awor i manera bo mes ta saka afó, Marco, di e diferente entrevistanan ku bo a kabi tene, ku pa kuater o sinku aña Xiomara Maduro, minister di Finansa, no tin un jaarrekening. Ke men imaginá bo si Xiomara tabata direktor di un banko, anto e no por bai Centrale Bank mustra nan, ey, aki ta jaarrekening. Xiomara tabata ministro di Asuntonan Economico Marco ora cu Camara di Comercio pasa un ley cu ta obliga bo cu tur negocio mester deponer nan jaarrekening y nan Gobierno mes no ta deponer e. Ke men mira con ministro di mal ehempel bo ta, un ministro cu no ta cumpli. Awo cu ki cara nos ta bay Hulanda, Marco? Ami, ami no ta cabi comprende. Serio, si nos tabata uit goeie huizen, kisas nos por a bin e guera aki, pero nos tin jaarrekening, nos no tin manera di paga, nos no ta bon pagador, nos ta priminti, nos no ta cumpli, nos leynan no ta kico, nos tin un departamento di un aparato gubernamental deficiente, nos tin un cantidad di director como hefe na Na Hof van Dienstnan ku polítikamente a wòrdu poní ku ni den e reunionnan di di landspakket nan no ta komprondé, nan no a kumpli pasobra ora nan a bisa nan traha un meerjarenplan nan keda wak e hulandesnan manera hoe bedoelt u? Nan no sa i bon por kulpa nan pasobra ta hende ku polítikamente nan tin nan job nan no ta eksperto pero ke men nos tin un defisiensia anto awoki nos ke bai guera. Ami ta ta pensá mi importa polítiko pasobra ami por ke wega na aki mi ke koki ta Den negoshi ta kiezen of delen. You play, you pay. Pero den gobierno aparentemente no. You can still play and still don't pay. Y e no ta bay. Awor mi no sa con bo meta sinti e paso ami no ta sinti ke koki ta bira un problema politico na Aruba. Paso e partidonan tur ta ok. Raiz ta ok cu mep. Tur un Geoffrey Wever, Ursula Arends ta na ta na Ta ok ku mep ta keda sin kumpli ku Raft, anke ku el a firma. Mi no ta imaginá mi ku Geoffrey Wever, un hòmber serio, fiskalista, abogado, ku bo ta ok ku Minister President ta firma un afsprak, un harde, keiharde afsprak ku Hulanda ta wòrdu keda sin kumpli, anto ta bin di Staten, ey kiko bosnan ta pensa, kumpli òf no? Ma ruman taba firma! Un ta Mike Eman a firma, un ta Marisol a firma, un ta Miguel Mansur a firma, Ta abo firma? Ke men abo mester bin konvensé Staten pa please back me up pasobra mi a firma sin boso back up. Ke men nos ta bibando i abo mira e ultimo dekada Marco ku bo tambe ta den e mundo aki nos ta bibando den un bida i un formula di gobernashon ku na papiamentu nos ta yam'é buchi robes i bo lo a mak mei na Hulanda ku Rutte lo a bin Staten promé skucha gevoelens di Staten haña oke Bai guera den Union Europeo. Magina bo Rutte bai Union Europeo, mara Hulanda na man ku pia, despues bin Staten bin bisa nan, ey, m'a disidí tal ko. Anto Staten bisa bo, no, mi no ta para bo tras. Esei ke men ku Rutte mester pidi su retiro, pasobra mi no tin sosten di Parlamento. Ke men, kon por ta posibel ku nos tin un minister president sintá den Staten awe ta para huntu ku Staten kontra Hulanda, siendo ku abo firm'é? Ke men, politiek Por ta mi ta mira robes, pero politiek nos ta completamente robes bezig. E nos ta buchi robes. Nos mester a bin Staten prome, despues bai acorda cu Kanopi na Hulanda. Pero nos no hacié y awor nos ta den, segun ami, nos ta 5,12. Y no ta bai interesa si e color politico ta bai ta geel, berde, bruin, cora. Nos lo tin cu cumpli. Pero dja ke un abo ta mir'é. Asina pues, Patrick, y naturalmente mi ke men ta fraccion di mas y fraccion di Accion 21 mester a corda practicamente durante reces bay haci over locual ta e peticion pa e reunion aki pa despues dos dia despues nan bay asina aki yama un reunion publico aki na Parlamento. Practicamente bo ta mira con esaki ta traha. Benny, e retorno. Sí, danki Benny. En todo caso nos a acerca tambe e otro fraccionnan di fraccion Raiz como tambe e fraccion di mep. Fraccion Raiz y fraccion di mep nos a acerca nan tambe pa wak si nan ke papia pero manera bo mester menciona ta parce cu e locual ta e coalicion a cera ya practicamente hermeticamente pa asina ke no haci ningun pifia den ningun declaracion pasobra nos ban repasa locual a sucede na ep cu algun biaha. Imagina bo ku asta e lokual ta e informashon di kada pais ku mester wòrdu tresi padilanti no tabata bai bon i kai den bon tera serka politikonan hulandes. Imagina bo awor tur e lokual ta susediendo aki den e parlamento i awor ku nan tin ku bai sa ku kua kuei kara nan tin ku bai Hulanda pa asina aki onderhandel e situashon aki. Señora Raymond lo a bisa what a mess. Awel, e ta e ta mes di berdad, pero laga awor e unico diferencia Marco ta cu awor ki e ta den e mes. Y it's what's a e ta what a mess and you're still there. Ke men normalmente lo bo bisa what a mess and you walk away. But when you say what it's what a mess and you stay bo ta stay den e mess. Because you like mess. And then you're part of the mess. Anto Ami no sa. Mi no ta mira kon politikamente e koalishon ta bai sali for di esaki. No ku nan dos tin un problema, pasobra nan dos ta mesun kos. Pero kon bo ta bai hasi ku Hulanda? Sa hopi ta un problema di plaka Aruba tin den un fiansa internashonal, anke ku e no ta internashonal, ta den Reino, pero un fiansa pafor di nos frontera ku nos a sera ku un pais ku ta nos mama, Hulanda, anto awor nos no ke paga bek. I e homi ta bisa, No, pero Speed tambe, hopi aña pasá tambe a hasi mesko. No, ami a firma. Ami mester para responsabel. Mi por bai tira, no, pero Speed e tempu ayá ta ke. Anto Benny, tempu ke ta biba na Venezuela, e ta, no, e no ta funshoná. Un ta asina, un ta asina bo ta fia sèn. Ta p'esei, ta kon na Colombia ta yama bo mala paga. Bo ta un mala paga. I esei ta lokual ku Aruba ta birando, paso. Nos ta buscando excuse pa no paga. Y y y y e ta un co mi amigo Godfried Adem di Hulanda a entrevista a señor Van Raak na aña 2019 prome cu pandemia. El a entrevist'e Marco anto el a puntr'e e paso e tempo y caba Hulanda bay pidi Corsou bay pidi sèn 2019 cor bon no brua no na 2010 Hulanda paga full e debe di pais Kòrsou. Ke men, Kòrsou a drenta komo un pais nobo Sin ku debe. sero, sero debe. Ningun debe. Nan no debe niun hende niun florin. Anto na 2019, den nuebe aña, nan ta tur na debe. Te ku nan mester bai pidi Hulanda fia sèn, yuda nan. Anto Van Raak a bira loko, pasobra di Van Raak di pero bo bin pidi sèn di belastingbetaler di Hulanda kaminda un Hovendienst di un overheids NV na Kòrsou ta gana riba un, nan ta gana mas ku shen mil florin pa luna. Rèkòrt. Mas ku un miyon pa aña. Anto ta bisa no por. Anto bo sa ku bosnan mes komo komo isla, komo pais, boso no por manehá e koki. Anto e tempu i kaba ta tin problema. Awor ki nos ta kuater aña despues, pandemia bèrdat a pasa i nos tur den mas problema, pero pa nos no lubidá ku nos problemanan na Aruba kuminsá na 2014. Kere bon LAFT i CFT a drenta na vigor na 2014 ora ku no tin pandemia. Awor ki en bes ku lo por bisa ku ey bo tin un minister van Financiën ku ta bai Pone orde op zaken, manda su jaarrekening tur aña, cumpli cu Hulanda, mustra Hulanda, wak, ata mi jaarrekening, ke bara mi a baha mi gasto un tiki, mi no a bah'é manera bo ke, pero mi a cuminsa bah'é, mi entradanan no a subi kisas manera mi a spera, pero el a subi, mustra un goodwill. Pero bo no por traha ni un jaarrekening. Pasobra si bo coy Nilo Swan cu Xiomara Maduro, hin kende den Oostenrijk, bo no ta ser un. Pasobra ta nan dos ta maneha. Pero bo mester un register accountant, un RA, un Edsel Lopez, un register accountant, un amigo de Cuba di Ernst Young. Nan tin ku pone nan firma bisa ku e e kuentanan anual ta kuadra. Ta mester ku un notario, un RA, ora e firma ta sagrado. Pasobra el a el a verifiká e kuentanan anual di Aruba ku e debe ku e gastunan ta kuadra. Nos un tin. Nos o tin. Ke mehor di kiko minister bin papia den. Bo tei pa tei. Bo tei pa e show, pa politik. Pero pa nada otro bo por tei paso bo no a demostra ku echo lokual ku bo ta papiando awe den parlamento. Pero ban mira rumannan, tin un or mas 42 minuut awe e notisia ku sigur ta keda hala atenshon. Ta e situacion di tempo, pasobra un un mal tempo aki na bo di bisa caya caya a coy nos di sorpresa. El a cay di sorpresa y mester bisa cu el no a bin sin su problemanan tampoco, pero keda pendiente pasobra den e proximo minuutnan lo mi Sin bisa conta bo bo mas, sin kico a mustra sosode, bo. mustra bo imagennan kico a sosode pariba ya na altura di Pos Chikito, Mangel Halto, o caminda un boto sink, tambe nos ta mustra bo Kon bon hendenan ta traha den kontratista òf mi no sa kua grupo e ta, pero pa bo mira e peligro ku nan ta yega na mesa den i otronan tambe. Tur esei mi ta mustra bo djis aki rato i tambe entrevista segun mi nos tin e deklarashon di e personal di medio ku tambe a papia awe ariba loke ta situashon di tempu. Pero mi kier a bisa bo ku Simart Ta riba un lokura ku preisnan spesial, mas di mil produkto ku special price. Esaki si ta ril! Esaki si ta ril! No manera ta wòrdu promoví ku e seishen produktonan ku a baha preis etc. Aki tin kos ril. Simar ta pone mas ku mil produkto ku special price. E supermerkado di mas barata na Aruba. Esei ta Simart. Ku ta kaminda ta Cumaná, Wativos Boulevard, einan e ta situá. Produkto na kantidat i tambe. Cerbes Colombiano ta bai cu 25% di descuento. Asina ta bai pura, bai probecha y bai bishita Simar pasobra nan tey pa bo. Y corda tambe cu Partido Raiz ta rifando un auto electrico. Dies heldo, bo tambe tin chens di gana un auto di coriente pa asina bo subi caya y scapa di gasolin caro. Ey, ba tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart! Bishita nos awe mes! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla di un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na C-Mart. Probechá! Shownan Kas di Kultura ta bai tin un presentashon ku yama Spirito. E dianan aki mi ta bai tin mas informashon riba djele, un obra di Hendrik Ibsen dirigí pa Hilda Hellwig i Kas di Kultura i Farita Luidens ta presentá Spirito. Kaminda e ta bai tin ya binti i 21 di òktober, 20 i 21 di òktober, e ora ta sheto di mei, entrada 35 florin. I sostení tambe pa Kas di Kultura, Unoca i Tom i tambe Fonds Podium Kunsten, Performing Arts Fund NL. Tur esaki ta parti di e e presentashon. E dianan aki bo ta tende mas kiko e kontenido ta. Imágennan ku mi ta mustra bo ta bai ta algu un obra presentá den Kas di Kultura dia 20 i 21 di òktober, entrada 35 florin. I spiritu ta yama e obra aki. Primito pest control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto ku tur molester pa bo. Si bo bini na nos kiosko, nos ta bende bo tambe loke bo mester pa bo mes hasi e trabou. 588 4000 ta e number di telefon. Wine and Dine su restaurantan ta kla pa sirbi bo. Bo ta bai bani hotel pa bou ayá, bo ta bai na Hadicurari ku un tremendo kuminda, un tremendo desayuno, un tremendo piská i tambe bo ta bai na Mumba ku tambe nan ta warda ariba bo aya na Mumba. Pasa bishitá nan i Fishes and More ta keda na Arawak i Salt and Pepper, dushi restaurant pa kome. Salt and Pepper tin un tremendo desayuno tambe. Bo ta haya ke pasa aki na playa, bo ta haya. Café de Plaza y tambe Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Pasa bishita nos un rato, nos ta cla pa yuda bo y sirbi bo un bon cuminda ke restaurantnan di Wine and Dine. Bo dentadura a bo tin un cuide bon. Anteor ey bo tin cu bay Dental Solution seca e dentista Ernesto Bermudez cu tin e clinica dental di mas moderno na Aruba. Bay bishita nan pa e corona di porcelana, Implante, yena djente, ranka djente, drecha djente, 585 3255. Nan tin tambe un dental whitening special ku bo por haya esaki nan pa laga bo djentenan blanko blanko i bo ta hari sin miedo tur momento. Airtec ta warda bo tambe ku nan airconan. Bo ta bo kumpra piesa tambe pa airco, piesa pa wasmachine, piesa pa dryer, nos tin tur pa bo aya na Airtec. Pasa bishita Airtec, Airtec ta warda ariba bo na Curistad dos y nos ta deliver airco pa bo tambe si bo ta desea. Pasa bishita nos un rato, number di telefon 583 9944. Apex ta na Barcadera, nan tin cement pa bende bo, palet etc. Haci bo trabounan di construccion cu cement fresco y esey ta di Apex. Tambe bo por haya santo pa basha, santo pa pleister, pavers, bloki di tur tamaño. Bin cerca nos, nos ta warda bo. Corda tambe cu Post Aruba NV tin un servicio corporativo pa entrega inmediato, servicio di bode, proof of delivery, tur esey ta inclui den e pakete di corporativo di Post Aruba NV. Laga nos bira bo bode. 592 0804 Tuma contacto cu nos awe. Blossoms, Blossoms tambe ta habri, Blossoms tambe ta habri. E ta habri cinco dja tardi pa bo bin dinner sabroso aya na Blossoms. Nos ta warda riba bo na Blossoms pa bo bin come teriyaki, bo mes ta cushina hunto, bin den un grupo. E na siaña bin cu un grupo di dies of binti. Nos ta pone mesa aki rond di e mesa, nos ta cushina abo hunto cu nos, cuminda, kibra webo, etc. Y pasa momentonan bon. Tambe Futura Diamonds Jewelry ta keda net dilanti para di bus. Akinan bo ta haya e diamondnan ku bo ta buskando. Nos tin layaway plan ku plan atraktivo i fleksibel. Se pasa serka nos, nos ta keda na Westerlaat 13. Nos ta yuda bo tambe ku e mihó preisnan. I si ta okashon spesial manera boutiso, komunion, konfirmashon, komprometé ku e amor di bo bida, matrimonio, pa un areglo spesial na un familiar o pa bo mes, Futura Diamonds ta drecha i limpia bo hoyasnan tambe. Asina ta pasa ku nos. Bo ke bishitá un lugá ku tin un dushi ambiente? Kaminda bo bai ku un grupo di hende, famia, amistatnan, e ora bai Gloria. Bai Gloria bai kome na Olive Garden, bai Gloria bai kome na PF Chang òf na Sizzle òf tambe Starbucks pa e tren pan ta habrí kaba. Bo por sinta ei den un mesa ku bo wifi traha trankil, no tin problema. I bo ta haya tambe Lettuce Eat. Pizza pizza, ice cream, bo ta haya movies, the movies, einan bo ta mira e cinenan sintá den salanan di mas moderno na Aruba. I tambe aya na Gloria bo bo bai na Stay and Play laga e muchanan hunga kansa nan kurpa bai gol. Un seis sinku ta e number di forenses si abo ta envolví den un aksidente yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente i pa ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. Smart Systems Security tin e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Haci uzo di e servicio di Smart Systems Security. Yama nan awe, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema cu bo dak di cas? Awel awa cay, anto el a molestia bo, el a el a muha mas paden cu el a muha pafo. Awel e ora ey A to Z ta e dokternan. Nos tin special price riba coating, inspection di dak, drechamento di dak. Yama nos awe na shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa move bo container di un lugar pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment ta warda bo pasobra secanan. Bo por rosa tereno, basha edifisio abou i nan ta lanta tur kos bai kuné. Sit on this di Office Systems. Esei ta e stulnan di ofisina ku bo por sinta oranan largu, anto pa añas trahando i nunka lo bo sufri di lomba, pasobra e stul di Sit on this ta traha spesial pa bo por traha oranan largo sin kousa daño na bo kurpa òf na bo lomba. Bai na Office Systems Aruba. Bai buska bo set on this. Bai buska tur material pa ofisina, pa administratie, pa usa den edukashon. Tur esei nos tin pa bo na Office Systems. Bin bishita nos un rato. Nagico! Ora bo ta sigurá na Nagico, na pia lo bo no keda nunka. Nos tin servisio di takelwagen. Nos tin servisio di habri porta, kambia taira, flat tire, kambia bateria. Nos tin e servisio ei. Nos ta yuda bo, bin yuda bo jump e bateria pa bo bai yega bo kas, pa bo habri porta ora bo sera yabi den outo. Tur esei ta parti di e servisio di Nagico. Carquest ta warda bo. Bo mester. Kona pa service bo auto, bo mester wiper, tapijt pa auto, pito pa auto, azeta, oil filter, air filter, fuel filter, tur esei nos tin pa bo na Carquest ku ta keda na Piedra Plat. Bin seka nos, nos ta asta manda oro piesa pa bo si bo no por haye na Aruba. Fast Ticket and Branch, Fast Ticket and Branch ta habrí i ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Bo ke biaha? Bo ke bai leu? Bo ke gosa bo bida han un dushi vakansi? Bai book bo ticket abo personalmente i e personal di Fast Ticket and Branch ku hopi kariño ta duna bo e servisio pa asina bo keda kla. Fast Ticket and Branch ta warda ariba bo riba LG Smith Boulevard. Tambe mi ke rekorda bo riba e Inter Island Express, e ABC. Awor e kila amplia tambe. Tende, nan a kaba di haya firma kla don. Despues ku a manda un karta pa Minister Ursell Arends, el a diskutí esaki den Ministerraad i nan a disidí ku awor aki e avion di fast por bai Venezuela buska karga i trese karga. Tur esei nan por hasi i ta p'esei mes. Ku Fast Ticket Fast Ticket en Branch i tambe awor aki ku e avion nan por lanta buelo bai Venezuela hiba karga i trese karga. Esei a keda kla i nan ta gradisí tambe e Departamento di Aviashon Sivil ku tambe hasi un tremendo trabou pa asina por a konkluí ku e servisio aki ku ta bira despues di sinku aña i mei Patrick. Un avion por bula ku karga entre Aruba ku Venezuela. Ta hopi tempu. Sinku aña i mei. Esei ta ta bal la pena warda si. I kòrda tambe ariba e Ecogas. Ecogas tin bo bòter di gas. Pasa na drive thru na Tanki Flip, paga na bentana, nan ta na bo e e e e e resibo, bo ta bai kuné patras, nan meta saka e bòter i ora bo kaba nan ta pone un bòter yen i bo ta i laga e bashí atras. Limpi limpi, nechi nechi, nan ta pone un den auto pa bo. Esei ta ku Ecogas. Tambe Ecogas ta yuda bo ku gas komersial. Nan ta instala un tanki, nan ta bin yen'é segun demanda. Bo ta mira e truck di Ecogas riba kaya? Awel, ya bo sa. Nos ta bai kontinuá. Kampion tambe tin bo piská, bo dorau mahi mahi, koral di plato, e sako di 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 pikuda, sako di chicheibi na preis di ganga. Tur esei i tambe anchoa. Bon piská sabroso. Bai busk'é na kampionnan tin'é pa bo. Nos a sigui Patrick, nos tin mas informashon pasobra nos ke trese kiko a pasa awe na un dje ranchonan den e área di Spaans Lagoon, kaminda e botonan di nos amigunan piskadó ta para. Esaki ta imágennan ku nos tabata tin, nos tabata tei un situashon fastioso kaminda ku un boto mainta a lanta parsialmente bou awa i ta e boto De Hoek. I nos tabata tei tambe, nos koleganan a hasi un reportahe, bo ta mira ke ta un boto tipo peñero, piskadó, i algu a bai robes, nan ta bisa ku aparentemente bilge pump no a traha, pero ami ta haya hopi straño ku un boto por yena asina aki di anochi pa mainta paso e bilge pump no a traha. Mi ta kere e awa ku a kai no tabata un kantidat di awa ku lo senk e boto. Ami ta kere personalmente ku ta tin un leak òf algu e plòk no ta bon i ku el a senk pasobra tin mas botenan i mi no ta kabi komprondé dikon esun aki a yena ku awa te senk pará na un di e pirnan ku tin aya banda di Rancho Clemente den e besindario ei. Esaki ta imágennan nos koleganan tabata tei, Marco ta tei, Theodor de Jong tambe ta tei i pa bo mira e imágennan di e situashon kon e boto a keda bou awa. Mi ta kere pa woki nan mester a sak'é kaba. Pero e no ta mucho problema pasobra e motornan bo ta spula nan mesora, pasa nan zeta den nan i ranka ko pa sigui mesora pa sigui piska. No ta problema. Ta kos un boto ta un koko ta wanta awa ke no ta problema pero kela yena asina aki mi ta haya poko straño. Esei mi ta haya un tiki straño dikon nan ta bisa ku awasero konta e bilge pump no a traha. Pero pa mi e awasero a kai e tin su dak tur kos mi no ta kere Ku e kandidat di awa ka kai lo yena e boto pasobra si no a yena tur boto tambe ku tin para einan. Algo otro mester a sosodé. Esei ta mi pensamentu. Tambe na altura di Bakval ta tin un otro situashon mas ku a kapta nos atenshon i ku danki Dios no ta tin daño humano pa motibo di e manera insigur di manehá un proyekto di konstrukshon, brother. Aruba, wak imagennan aki ku mi ta mustra bo. Stelage a bin ful abou. Pero anto esei ta ora ku bientu fuerte a dal etsetera etsetera. Kai riba outo i hende. Pero si mi mustra bo kon e hendenan aki ta traha, kon insigur nan ta traha, wak kon e stelage a bin abou kai, polis tamba bin dal e glachi outo, e Hyundai aki Tucson kibra. Anto si mi hala mas serka, bo mira imagennan i nos tin imagennan tambe kon e stelagenan aki ta poní den un forma iresponsabel. I mi a bai nan tambe pa mi mustra e e pueblo den ki forma nan ta arma un stelage. Den ki forma nan ta arma un stelage. Sa e unidat di polis presente, wak, polis a zundra e kainan sua. Nan di boso bo ta stima boso bida, awor boso ke mata hende tambe ku boso style di traha. Riba bloki nan ta pone stelage ku poko palo pa balansa i pa balansa of pone kon ta bisa waterpas e estelagenan. Pero segun mi tin un video mas brother, wak e pa mi pasobra mi tin un kaminda ku mi a zoom direct riba e forma ku e hendenan aki ta pone. Mi ta kere awor mi ta bayendo na dje. Wak e pa mi pasobra tin un kaminda ku bo ta mira den den ki forma e hendenan aki a hasi e e e e awor mi ta bai riba dje. Segun mi nan Aruba wak bo bo mes, wak ku bo mes un wowo kon nan ta traha i pone stelage di tres piso. Stelage di tres piso. Anto e ta mara ariba no, kaben un kos asina aki e ta bin abou. E ta hala bin, e no ta e no ta e no ta sigurá. Aki ta material pa DTI bai investigá. Increibel, bai ta iresponsabel. Kua Ku biento kompania? fuerte mete abou. Ami no sa kua kompania. Ma bo gai papia spañó i nan nan ta nan ku ta hasi trabou di konstrukshon, nan tabata tei. Benny ta bo primo? Polis a zundra nan. Polis di ku nan bo sta iresponsabel. Iresponsabel bezig. DTI m'a bisa nan fitra en pan caba riba nos live cu boso mester bin tira un bista ki banda pasobra e hende aki nan forma di traha di lanta stelage sin pone sikiera un extra seguridad en ta ko pa atende cune. Pero esey tabata ta awe den ora di mainta. Pero ta tin hopi caso mas cu nos a bay atende awe y tabata ah? Ken esey? Ah, den Driemaasstraat tambe tin un meneer ku ta rabiá pasobra den, òf no, Driemaasstraat ta òf ta Madiki? Madiki, den Madiki e mes a disidí di kumsa atendé i hasi rio limpi parse pasobra nan ta rabiá ku DOA e di esaki no ta politik, no ta politik. Aha, kòrda bon, e ta un gai haitiano rabiá ku a disidí e ta sendo ku no ta politik. El a pone òrdu mesora e di, Bosnan no hasi politik den Madiki, bin atendé ku e asuntu aki. Awèl, laga nos mustra bo kiko ta loke pasa den e área kaminda nos amigo haitiano tabata rabiá. Hende ta traha den dewey, hende ta kobra plaka pero nan no ta hasi su trabou. Kiko esaki ta? Kiko esaki ta? Ami ta paga pa e hende pa e hendenan hasi su trabou. Pero ningun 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 hende ta traha den dewey no ta no ta bini nan. Ami ta bai skoge tur e koi tur e koi aki. Pakiko nan a paga nan anto? Awa drenta meneer su kas? No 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 ta drenta pero ami mes ta sali. Awor m'a sali fe trabou, m'a yega fe trabou. Pero pa no awa no yene e kas otro hendenan m'a bin m'a bin kite e e e m'a bin kite e koi pero hende ta traha sa kita e su trabou nan no ta mi trabou ok ami no sa e gobierno aki ki kon kon kiko nan ta hasi kua trabou nan ta hasi. Thank you. Pasobra nan mester pone pone hende ariba kaya ora un un kosa pasobra no ta awe nan sa ta bai tin mal tempu awe. Di ayera nan mester papia ku tur e grupo ei ta traha riba kaya. Pasobra nan mester hasi su trabou no ta kuenta di gobièrnu, no ta kuenta di partido politik. Ok? E ta kuenta hasi bo trabou. Bo ta kobra hasi bo trabou. Ok? Pa bo sa, e hòmber a sali manera un San Martin de Porres, pero mal rabiá. Bin afó, anto mustra nan ku, ey, bo tin ku hasi trabou drechi. Pero meneer, bo ta fout. Mi ta bisa bo di como ta fout. Bo di un ta djawe, ta djayena mester a informa di e cos aki. No, mente no. Amigo, abo, ame bisa abo cu bo no, nan no tabata sa. E homber, e homber cu mester informa mi amigo tabata Drumi. drumi. To mainta ora ta lanta cu strena cu lamper. A stroba su soño. A spierte. Tur wayaba, el a di, lami bay bisa mi colega si bo los algo toch pasobra ami mi ta yega trabou e. Mi ta yega trabou e pasobra tin hopi austria ke men medio na Aruba meneer ta avisa mal tempo despues di mal tempo. I mi tin un amigo ariba Facebook ku ke a bira director di meteo. Si, wak pa ko? Si, si, si. Mi amigo Alá del Orbe, nos amigo Alá del Orbe a bisa awe riba Facebook i mi ta dun'e rason. E e ta Ala del Orbe ta e Romeo Santos di Aruba. Anto e Ala del Orbe a bisa el a pone wak pa mi. Pero e tin rason si. Si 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 si. E tin rason. El a skibi un koki na Edward del Orbe. Wak aki. Nos tur por traha na Meteo Aruba. Nan style riba e dia di Awe tin awasero fuerte ora nos ta den dje kaba. Ke men bo ta bo ta bo ta hogando. Anto lo Anto lo bisa bisa bo, ey nos tin un anuncio pa bo ku ta bai tin Tin awasero. awasero. Anto awasero leve aki ay tin ki Aruba ta full kasi hoga. No aki ay un poko awasero breve. Tur hende muha cancela skol last minute ora bel a bati pring e ora menester sa con ko. Cancela school. Ata Mayor bus cu tur hende mayor no tur bai man na busca cabes. yu bek y ora ese ta e problema ora cu Andy den su desesperacion politico core bisa no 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 manda tur mucha cas no tin awa cay manda tur mucha cas riba riba conseho di meteo ma ta con meteo ta conseha Andy Cruz manda tur hende cas caminda meteo no a conseha e pueblo di Aruba for di ayera caba bisa nos ey tende mañan tin mal tempo pakico nos tin un meteo anto? Pa bin bisa mi despues, e ora mi no mester, ya mi ta bou awa kaba. Pero meneer ke meni hende tabata na soño. Pero laga nos wak un rato kiko nos amigo di meteo Trump, Trump, ku ku riba instrukshon. E yama Rodney Trump. Su dashi pushi ta bai konta nos via un. I su kabei punk manda den haltu ku gel. Ta bai konta nos un Pasobra si rato. awasero yobe bo gel ta bo kabei ta basi. Amigo, bo bai den awasero. Bo bai den awasero pasobra. E biento fuerte tambe lo bruhé pasobra habia un biento fuerte di sùit ei ku a benta asta mata bou diferente kaminda. Pero laga mi skucha nos amigo aki di meteo kiko ta kiko ku bo dashi pushi pa bo informá e pueblo. Señor Trump pa casualidad e sistema aki a por a premira y a caba e instabilidad den atmosfera cu madruga por a saca un alerta asina aki kisas evita mayornan bay busca nan yu bin bek etc. Ya e instabilidad e instabilidad ta normal cu e sistemanan aki. E djis e horario cu el a yega nos, vooral den horario cu mainta trempan hendenan ta cuminsa prepara pa bay traha, bay bay scol. Dus e horario ta un tiki fasoso, anto mayoria weer a mustra cu ta bay keda riba lama. Anto un pida, un bo por bisa un pida area a bin zuid. Dus ya, ta un tiki dificil pa nos por echt wak unda e nubenan ta bay forma y move. Pero no te hoki si tin echt un menasa hoki nos ta shuta di bia via Facebook. Ta djis e horario ta un tiki dificil e parti mainta ei. Ta tur hende ta lanta anto prepara pa bai anto ya esei un tiki off guard bo bisa. Ah, no, no, e tin rason, e ta off guard speed, bo ta mucho criticon, ah, mi ko kay off guard, el ki mucho mainta. E ta meskos DVR i era. Sí, e ta mane E DVR. na spam, no spam, ta safe. DVR. E porta habri. DVR ke men e porta habri, te hende nan men habie. Oh, bo ke splika mi. Speed, ami ku bo den un avion. Anto abo ta bai habri e porta di avion, mira aki, mi ta bringa ku bo. Pasobra si e bo habi por di avion nos tur ta muri to. Ke men kin mishi Ta un loko, hende ta bai brother. habi un por di avion. Ami ta bai ke saki, mi tin mi parachute kaba, brother. Asu, abo ta. Bula for di e porta. Di ken e ta? Ami sa. Maduro Dam. Esun Marco Ah, ki ta ora Lansi Shershi bin koe, ken bo horte. Maduro Dam. Ke men esa bula for e por di A avion. ver, asina ki, asina ki nos duna noticia awe, eh, meneer Trump, paso abo di ku e ko a catch bo off guard. A ver, laga nos duna noticia off guard Caba awe. como paraplu 24 7 Sali paso como ta kom paraplu. down off guard. Paso aki na Aruba, medio ta informa E mi tin bo. un jacket tambe ki Nancy mester. Medio ta 24 bin ora. informa bo di awacero ora bo ta bou awa caba. Nan ta bisa normal un servicio meteorologico ta pa bisa bo delanta, ey ruman, watch out, paso awa ta bay cay. Pero na Aruba no, Aruba bo ta bou awa, anto ta bisa bo, ey, awa ta bay cay. Ruman, nos ta hoga caba, ta como ta bin bisa mi awa ta bay cay? Ta ki payaso tin na medio, hombre, ki Increíble. Ay Dios, pero kico haci ruman? Mo di haci ruman, la e ser e coy pasobra mi wela ta bisa cu bo por habri Paraplu den co? bou dak, ta ta mata hende. Pasobra mi wela, mi wela defunto masha supersticiosa. Nos ta kore, ami ku Andrei ta kore rond di mesa, bo ta mata bo mama. Oh no, bo ta mata ken? Si bo sinta asina aki pone man riba bo kabes, bo ta mata bo mama. Ta kada bia bo ta riba un matamento di hende, asesino nos tanto. Bo wela mes muri, bo mama ta na bida. Tur hende na bida, pasobra no, bo bo sinta ku man asina aki, bo ta mata bo mama. Bo kore rond di aki, bo ta yama morto. I si bo mester paraplu of ta parasol bou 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 dak tambe ta trese mala suerte, pero en todo caso. Akinan e konan a kambia pasobra nos tin un servisio meteorológiko ku meresé premio. Pero ban wak, ki misa ki pueblo mi ta pensa, dado momento e pueblo mester eksigí bo gobernante pone Marco di Bert bek, un yu di tera, pon'é bek, studiá, pon'é bek. Kuenta ei di bin ku hende djafó. Bo ta bin ku hende afó ora bo no tin, pero no ora bo tin bo meu hendenan. Anto bo ta nan ta sali bisa bo tambe, ya, nan a catch nos off guard. Ke men, loke ku e e meneer awoki ku a bai kurso di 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 servisio meteorológiko, loke e ke bisa bo ta ku gobièrnu di Aruba mester hacer un deal ku e mal tempu pa bisa e mal tempu wak pa bo yega den ora di trabou, por favor, no yega den ora di mardugá. Roma, bo tin bai papiamentu si. Programa ki nan ta papiamentu. Kico ki bisa? Nan a catch nos off guard. Nan a coy nos off guard. Nan a coy nos di sorpresa. Paso imposibel. Ora ke awa moha nos, nos a sinti ku nan a coy nos di sorpresa. Paso na Merca nan ta masha dia caba ta bisa bo, ey tin kico ta bin, tin un, tin un su tras, cuidao cu mal tempo pa Caribe, e e e Leeward Island, masha dia nan ta bisa. Pero ora nos bis'e, no, no, meteo, no, no, nos tin cu control. Oki bo ta bisa bo, Pakiko nos a paga bosnan ayer? Pa bosnan manda un koko, ah, por ta tabatin awaseru, por ta, ruman, nos a un batí di awa, 26 punto seis, kasi 27 milimeter di awa den un un rato. Ainda nos no haña den dia kompleto. Skol mester sera, negoshi manda hende kas, bota sink, Mata nan ta kai na kaminda. Stelashi kai na por chikitu, dal auto. No, bakval. Bakval dal den auto. Anto medio ta na soño. Mata kai di hotel hera pa turista. Esun ku nos ta dependé riba dje ta sintá ku su whisky awa den bar chines. Traha o no traha, e ta kobra tòg. E ta kobra tòg. Pasobra nos ta permitié, rumannan. Nos komo pais ta permitié. En bes nos bisa neki ruman, koi bo bulchi, bai Koraal Specht, bai duna kuenta na na hato na Kòrsou. Pasobra akinan bo ta bisa nos. Mal tempo ora nos ta hogando caba. Esey nos no mester. Pasobra Alá di, si ta asina tu wena por bira meteorologo. Pasobra pa mi bisa bo, ey tin awacero, e ora mi no ta pronosticando. Ta waarneming e ta. Mi ta mirando, mi ta constata cu tin awacero. Mi no mester bay scol p'esey. Mi mes por bisa bo, ey awoki awa ta cay, awa ta yobiendo. Mi mester bay scol p'esey. Mi mester bay scol pa mi por mira sistemanan di. Tempu di kual ami ta pronosticá ku awa ta bai kai. Si no, mi mester ni un estudio, ni un kurso, ni na universidat, ni pa bira dòkter, ni dòkteranders, ni nada. Pero asina ta awor aki na Aruba. Mientras tanto nos tin algun imagen si di loke nos por mustra bo di tur loke a sosode awe. Nos koleganan ta rond di nos isla awe pa pa gara imagennan aki ku bo ta mira kaba riba 24 ora dot com di diferente sitio pareu. Nos tin sentro di siudat. Pa kuminsá etcetera kaminda tin e e tempu muhá bo mira asta e zwaailicht te den background ei atras nan ke kantidat di awa ku tabata tin polisnan ku nan lus blou ta patruyá pa duna un indikashon ku e ko no ta bon si mira kuantu awa ta tin esei ta na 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 den sentro di siudat ta tin tambe na Arashi tambe ta tin momentunan ku tambe ta tin basta awa. Awa y tambe matanan cu a cay na Arashi, na Meiveld tambe tabata tin, esaki ta banda di Arashi, caminda pa Arashi, tres cuater mata cay, pasobra un biento fuerte a bin for di zuid y subi tera y a benta varios di e matanan abou. E matanan semper ta para sperando e biento di pariba, awel e biaha aki e biento a bin di sorpresa, el a catch e matanan off guard, anto Esei a kousa ku e matanan no a spera esaki i a kai riba kaminda, strobando pasadonan di outo. Na Meiveld tambe ta tin situashonnan fastioso. Kaminda tambe awaseru tabata a demostrá ku e ku e tei i ku a yena kaminda i a pone ku e tráfiko no por a kore manera mester ta. Banda di Barceló tambe ta tin situashon. Unda ku e mata kai, e bia pasá un mata kai kompleto tapa ful entrada dje hotel. E bia aki e mata ta nèt pafó i kurá i tambe a stroba pasada di hende. Tur esei a sosodé banda di Barceló. Madiki tambe ta tin situashonnan fastioso na Madiki, kaminda ku e manera ki a zundra i tabata hopi rabiá. Na San Nicolas tambe lugar tabata bou di awa na un cierto parti cu semper ta un problema na San Nicolas. Y nos colega tambe Joshua Bryson a cover e parti aki bo ta mira hendenan trahando pa wak con por habri e canal pa e awa bay. Esaki ta un problema cu ta presente hopi tempo caba. Na Pos Chikito tambe tin un situacion cu tabata un problema, tambe yena cu awa, segun mi bandan tambe personalnan di DOW etcetera manda mensahe pa e hendenan pa kico nan mester haci etcetera. Pues esey ta e situacion cu tabata tin. Mientras cu wak e ultimo video cu mi a manda bo Benny y pa bo tin un bista con di sorpresa e weer a ke bin. Ora bo a bisa bo cu e biento fuerte bin di zuid y tumba matanan etcetera, no ta gana mi ta caña bo. Mi ke bo mes mira imágennan ku mi ta mustra bo, pa bo mira kon e awaseru a bin ku un bientu asina fuerte. No, esei no ta esei, ruman. No, esei no. No, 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 esei no, esei no. Un último portal ku bo manda bo, ami a manda bo, wak bo bo chat. Um, i, um, den bo chat, hermano. Ok, esaki ta imagennan awe mainta ora ku e awa kuminsá kai. Anto mi ta mustra bo akinan kon duru e biento a bin di pabou, di sùit. Anto. Esaki ta unda? Esaki ta banda di hotel. Esaki ta banda di hotel. Wak e rio tras nan? Rio. Ke men esaki ta e biento fuerte ku a bin. Bo ta mira klaramente esaki ta konfirmá Dikon tin matanan ku a kai den e área di hotèl? Ok, pero abo no tin informashon korekto. No? Bo no tine. Ok, splikame to. Benny, ban, ban live un rato, se nos tin un pregunta pa hasi un hòmber. Tin un guy ki nan esa, abo no sa, bro. Tin un guy ku studia koki, pone bèk. Pasobra nos ta bai manda di bia nos koleganan pa bai puntra e guy ku ta e, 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 no, e otro, e, e, e metrologo. E experto di pronostico di tempo. Nos a bai busqué un rato en su oficina. En su oficina? Nos den su oficina. Siete Madingue, Paradijs. Paradijs. Amigo, eh, Chubato, bo ta ei? Dale Petri, contesta nos. Amigo, contesta nos. Eh, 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 a, amigo, con, con ta ke tempo? Bisa nos un rato, eh, contesta nos pa nos sa e situacion di Tempo e ba bisa nos ku ta bai tin aki aya leve un awa por spat. Manera Kòrsou ta bisa awa ta spat. Na Aruba nos ta bisa fingi, bos ta bisa spat. Pero bo di awa ta spat aki aya. O amigo, awa, manera Speed a mustra video, awa a ranka mata, awa koi stelashi dal outo, awa a sink boto, awa a manda tur mucha kas, awa tin skol. I abo den bo ofisina ruman, nos ta mira bo ei ta aki bo tin un pen. Potlood of ta un old par awe ta un duurse aki Kòrsou ta duurse bebe e amigo splika nos kiko papia ke pueblo pasobra nos ta paga bo un skal dieskuater pa luna pa abo ta belast Ku met de 25%. ku 25% belast met de leiding na meteo i abo tin ku bisa nos no e dia ku awa ta bashando kaba bo tin ku bisa nos Adelantá, bo tin ku pronostiká, bisa ey rumannan, wak kaya, mañan awa tin basha. I si bo ta sinta ku lomba pa kaminda, Bo no outomátikamente ta bo mira sa ki ausin. ora e tempo ta nublá òf parsialmente nublá. I bo no sa ke tempo ta na betro, paso bo mes ta tur na betro. Ke men bo bo wak e tempo pafó, paso abo ta hala bo whisky-nan den chines, pafó awa ta basha, bon sa me, nan ta bisa strena ku lomba, nan ta bisa lus ku welek. Werlé. Welek, welek. Welek ku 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 strena. Um, strena ku, no, no, lamper, lamper ku welek. No, welek ta lamper. Anto, nan ta bisa strena, bos. Ah, bos. Bos ku welek. Ke me amigo, bos ku welek pa for den paradijs i awa ta hala bo whisky bai i pueblo ta bou awa hogando kinan. Pero ta oké, Pero, ta pero, oké. pero ruman, na Kòrsou boso tin mester dje awa aki? Ey, Umpy! Welvaart, check na Kòrsou si boso mester un opservadó di tempu. Nos tin un pa bosnan. Nos ta mand'é, nos mes ta paga su pasashi, su overtochtkosten, tur kos pa boso hañ'é bèk. Anto ku un karta kaminda bisa boso, Masha danki pa bo servisio. Bo sa danki pa bo servisio pero nos no mester e dje mas pasobra bo servisio no ta sirbi pa Aruba. Bai dun'e na Kòrsou. Osea akinan nos mester un hende pa pronostica tempo, no un hende pa constata mal tempo pasobra esei nos mes por, nos no ta ciego. Nos mes por sinti awaceru, nos por Pesei, mira. pesei Alá ta buscando un trabou na meteo. Alá ke bai tra na meteo. E ta na IMSA na awor, e ke bai tra na meteo pa e observa tempo. I p'e anuncia ora cu awa ta cay, cu awa ta bai cay. Nos tur por traha na meteo Aruba, nan style riba e dia di awa tin awacero fuerte ora nos ta den dje caba, ora bo a hoga caba. Shownan sali ku bo kòrki trempan pa ora ku awa kai bo no hoga. Ai ai ai. Asina kos ta bai. Shownan, mañana nos tin mas kos pa boso dan paso nos nos mester a atendé algo ku Marco Berlis pero nos no haya tempo. Pero mañana nos ta bin atendé ku Marco Berlis paso e ta e pastor miyonario ku ta sinta den parlamento supuestamente Nan ta e hendenan ku Dios a manda pa bai sirbi pueblo. Anto e ta mas haragan, poko dia ta shòp tur kaminda pasobra outo nobo ta kumpra. Nan a mir'é ta kana aki, kana ayá den diferente lugá pasobra ta outo nobo shon ta bai kumpra. Ah, sin kumpr'é kaba. Marco Cuachot, bo si gobierno kai aki bon bo pag'é mano, kora bon. No, e ta e ta bezig prediká falsamente den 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 iglesia, e ta Ah, haña ma su wak un plaka. aviso ke ta ku awor mi no sa si na e misa ku Marco Berlis ta prediká. No, iglesia. Iglesia, sorry. Church. E, e, mi no sa si na iglesia ei tambe tin desimo, mi no sa. Pero sa tin iglesianan ku ta pidi e E fielnan, esunnan ku ta bai e mis, e iglesia, pa nan duna 10% di nan entrada pa e pastor por biba. Bo ta Anto komprende? e plaga e pastor ta haya, e ta deklar'é tampoko, Na no paga belasting belasting. riba No, dje. no, no. Ke men e e e desimo, mi sa si bo ta haña desimo, Wak, wak kon pero kontento e ta. E ta kontento. E ta hari Pasobra ku klaro, abo por kome Kaviar. tenderloin, bo por kome tur kos, pasobra e salario ku bo tin di parlamentario, Nunca di bo bida bo ta tine den pasado. Un ta cuestion cu bo ta tin un, manera cu tur respet, señora Evelyn Wever Croes tabata cobra mas placa como abogado, el a bay atras, el a bira minister president. El a bira parlamentario prome, despues el a bira minister president. El a bay atras den salario. Mi ta comprende, pasobra berdad ta un abogado por gana bon cen. Si bo ta bin di un bon bufete, manera e bufete miyonario di Croes Wever en Ruiz. Pero abo no. Bon bini sector priva di nada, bo no a bini ta doño negoshi, no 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 no. Ke men abo a bai dilanti. Pueblo di Aruba a haci abo un fabor ke trabou aki den parlamento. Anto bo sa kiba bin bisa pueblo yera? No, bo tin ku download bo app, anto wak e app di Economische Zaken, pa bo wak unda ta mas barata, wak Facebook, caminda esun ta mas barata, einan bo tin ku bai. Ke men bo no ta komprondé ku awe a ma paga dòbel na invoerrechten paso e medida ku abo a apoyá gobièrnu pa pasa ku bo a gaña pueblo ku ta 7% e ta aan de grens kila e koi ta kumulatief ta bai halto bo a gaña abo ku bo gobièrnu ta parse mi a mustra bo ku prueba wey. Baya mas kritika riba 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 reda sosial di pueblo ku e votonan ku bo tin. Bo tin si bo ta kere ku e siguiente elekshon Marco bo ta bai dilanti. Den ele den den voto mi tin noticia pa bo pero mi ta bisa bo entre ami cu bo bo mesa un cos secreto no bay papie mane El Elizeth Cruz ta bisa e cos ey bo no ta papie awel Marco bo ta bay atras den voto bisa pero laga entre ami cu bo mesa. Ta bay voto pa haya pasobra bo tin cu chupa tanto cana lembe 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 wak si bo ta keda. Ta hopi nos a mira asina tur a bai. Jack Junior Adams mei ta un ku ta ta lembe chupa mep na Basel despues a hambo el a hera kasi trabou. E ta kana tur kaminda trai Xiomara pa e haya un salario kiko ta p'e p'e biba den Cocolisha kanando rònt. Esei dis un ehèmpel mi ta duna bo. So nos konosé historia nos por bisa bo. Pero nan di ku nos Kòrsou ta seku seku. Boneiru si sigun mi epoca awe yera sigun mi capa Boneiru sigun mi hente ki tambe prome cu nos hasta pero Corsou ta bisa na e momento ki nan ta seco. Awel un saludo pa nos rumannan na Corsou nos rumannan na Boneiru anto na Isla Riba na Sint Maarten mi sa como bay nan nan haya mal tempo poco di caba ta no tin school. I laga nos ban spera ku e temponan, pasobra ta varios sistema tin ta kana trai otro, mas skucha yen nomber kaba, nan ta bin trai otro, esaki ta temporada di horkan shona. Danki Dios ku Aruba, meskos ku nos rumannan di Kòrsou ku Boneiru ta for di e pasada di horkan normalmente, lokual ku sa pasa, aigi pasa ta ku nos ta haña poko efekto, pero dor ku hopi bia nos nos infrastruktura no ta traha pa. pa por absorba tanto awa, e ta bin ku inundashon, e ta bin ku poko molèster di awa i i otro tipo di molèster. Ke men ta den e dianan aki ta dia di kuida kurpa, ta dia pa wak si bo kas, bo dak a lèk, yama nan bin dreche mesora, pasobra tin mas mal tempu ta na kaminda. No bai keda man krusá, despues blafon ku tur kos ta bin abou. Ke men una bes ke lèk, wak pa bo regl'é Mesora. A bira dos or mas 21 minuut. Nos tin ku bai paso mi nos tin af nos tin afspraak. Bo komprende? Ante afspraak ku nos ta bai aki. Importante. Ta importante A, pero B e ta bai tin komementu enbolbí tambe. Anto unda ku tin komementu nos Pork chop. ta. A bai tin pork chop. Awe nan a bisa nos ku nan a kushiná pork chop pa nos. Anto mi di ku nan kòrda mi di ku nan kòrda ku spita ku ste ku hopi siboya i ku saus krioyo. Exactamente bo sa. Te me ma tira un boka pa bo pa bo Bo sa. bisa? Ma bestèl e pa bo. Asina bo bestèl? Si, ma bis'é spita Botei ruman. hopi siboyo Botei. i saus krioyo. Mi ta un hòmber ku tin hopi rosea. I spita bisa bo e kier e pork chop ke siboyo ke aros blanko. No pone nada aserka pasobra mi no ta kome nada. Ta ke kanta kantiga? Rosea, rosea, Rosea de mi rosea de mi orea. Ta unda ku e karnaval nei? Segun mi ta Claudius Philip. Pasobra e tempu aya Ramon li a bisa lenga, lenga, lenga de bo orea. Ma bo ta lubida nada tampoco, ruman. Ay! Pero anyhow, esei te. Un saludo pa mi ruman, mi amigo Joaquin Teodora, amo di Brandweer in Boneiru, sintado den su stacion ta sigui Enfoke di cerca. Joaquin, un saludo cordial di bo rumannan, amigonan fiel akinan di Aruba. Nos ta spera bo un di dia aki bo bin pasa bishita nos. Of nos ta bin bishita bo tambe e banda na e isla di Flamingo y e isla cu tin buriconan Cayente. Cayente. Y awe bo no por culpa Anthony Rosquin cu coriente a bay. Shona pasenshi pasobra lamper dal varios caminda y esey a pone cu tin storing varios area. Awe mes radio Boguia no por tabata den aire pa motibo di situacion riba FM pa motibo di e situacion di coriente cu na Yaburibari por ehempel a dal un lamper bula ful un sistema y nan ta bezig nos amigonan di NV Elmar ta bezig. No culpa Anthony awe pasobra no ta su Culpa. Ta awe ta culpa di Dios. Ke men el a manda un mal tempo chikí ki banda pa wak si medio ta lantá, pero nan me a bisa nan ta nan a catch nan of nan a Ah, abo si ta, abo si ta papia ingles, hopi bon. No, mi papia usa bo idioma no. Dor ku kabia fui New York awor di diesnori mei, pero kabia diesnori mei fui New York, Nueva York, la gran manzana. Anto e ora ei mi tin ku bis'é e ora ei, se la bin ku su English, no es un manera di Sandra, riba stage di Miss Aruba, pero la bin Na, con... pa Sandra no ta minister, no? No ta minister Maduro, ta Mister Maduro. Ah, si, Mister. El a yama Xiomara pa homber ta. Homber ta, Mister. Misi minister. Si, pero hoy en dia e cota liberal, anto... En vez di bisa minister Maduro, minister of finance, el a bisa Mister. Pero no ta nada. Mi men, esei ta pasa pasobra bosnan a bay pone MC di gobierno, di mep, Anto bos na a pasa e bergwensa ku nunka mas. Pero tur e meneer sinta prome rei. Si. Despues nan nan sa kon pa korona bai Ta tapa mucha buskando un kompleto. potret mi no por hañ'é pero ta tin un potret di awe na Elmar a kompartié i pa mas ku hopi biaha nos ta kritiká Elmar ora koriente bai i vooral ora ku tin un maneho defisiente pero awe hopi di e teknikonan di Elmar tabata traha riba kabel Den awasero. E het un ko peligroso pero nan ta hacié pa bo. Paso si nan laga bo Den hopi foke tin, ora den sin foke tin. sin awasero, mi pañe. Si nan laga bo hopi ora sin awasero, sin coriente dis disculpa, Ta una abo manera abo no? ta bay rabia cu nan. Atena. Y bale la pena toch Wak e trece peligro esaki cu nan ta pasa padilanti, den. esaki ta un peliger pa un trahador, un tecnico. Paso e meneer aki a bay laga casa cu yu na cas. Pa e bai traha drecha kabel di koriente, restablesé koriente Voltahe den halto. awasero ku voltahe halto. Ta un ko hopi peligroso ke ta hasiendo ei pa nos i nos kier trese e e e elogio aki padilanti, uno, i dos, yama e trahadornan di Elmar danki awe den e situashon djawe. So awe manera Smith a bisa, bo no por kulpa Elmar, unda Elmar a bin ku e awasero No, no, bo ku por kulpa e direktor di Elmar. Ok, pero ni e trahadornan tampoco. No, trahadornan no. Bo por kulpa e trahadornan nunca pasobra nan ta hasi nan bes. Trahadornan ta. Pero bo bo bay culpa Anthony Rosquin pasobra di mal tempo. Esei so falta. Ento! Ba scapa Ba awe. scapa un awe. Bo por keiro den bo Mustang di Trankil, 150 mil dal bo euro. cosa ya Kora banda ku di kora white ke no tie. ta mu Banda di white tie, si nada bay. E na por ta auto para. Kora ke no ta muchu halto ke men bo no por bay kore den awa. Next time Pero busca un SUV. Pero Mustang. Pero un palabra di danki na tur e trahadornan di Elmar ku hopi di nan, of e teknikonan riba kai sigur a riska nan bida. Pa por mantené koriente. Ainda ta bay, no ta tur kaminda koriente bin, nan ta hasiendo nan trabou, nan ta pusha aki aya. I si e tempu keda asina aki ku strena ku lamper, bo por verwagt mas problema tambe. I por fabor no bay rabia ku Elmar, paso nan no por yuda. Esaki nan ta yama act of God i nos no por kulpa Dios. A bira dos or mas bintiseis minuut oyente. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Mi ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon. Si nan radio ta den aire, varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Di curason, den nomber di henter ekipo elenco di binticuater ora dot com hunto cu Enfoke, nos yama bo danki. Nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia hopi cu tur merdia bo ta claba manera bolo preto na bruid. Pa bo sigui Enfoke di cerca pasobra aki bo ta haña e noticia y aki nos ta duna bo e news behind the news. Keme no solamente noticia pero e storia su tras tambe. I e komentarionan ta p'esei bo ta ei. Pasobra si no ta p'e notisia so bo a wak riba bintikuater ora kaba. Pero aki bo ta haña e news behind the news. P'esei nos yama bo danki. Danki pa bo sintonia. Ante e otro koya Speed tene pa bo. Awe ta, no, awe ta djamarsu, no? Pero bo bañ'é, Bo bañ'é p'e awa sera, p'e awa sera. Alo, alo! Sunchi muhá pa bo. Den e tempi awa awa kere ki. seko. Un seko pa bo. Ruman bo ta babá mi kia. Pasa un felis atardi te mañan ku Dios ke. Bai poko poko den trafiko kòrda bon aki aya tin hopi awa bo no daña bo outo pa bon keda pegá i mantené bo sintonia na bo guia nos ta pendiente i keda pendiente riba bintikuater ora dot com nos ekipo ta riba kaya si tin kualkier novedat nos lo sa di informá bo Mesora basora. Te mañan.